felis mainta! Bon bini na otro edicion di nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier a brinda hunto cu bo deseando bo un felis mainta. Pa nos ta un placer di ta akinan atrobe pa asina ki nos presenta bo otro edicion di nos Mainta. Nos Mainta awe ta bibo y directo for di Stellares Casino caminda nos ta bay haya tende djis aki rato tur nan siguiente plan, tur nan siguiente ofertanan, tur nan siguiente partinan ku asina aki ku ta hasi e kasino aki un den e un miyon ku tin rònt mundu i pa duna bo e momentonan mas spesial pa purba bo suerte aki den kasino siendo un miembro ku tur su benefisionan. Anyway, aki rato lo bo tene tur e detayenan. Sin mucho mas, mi t'ei pa asina ki nos kompañá bo hunto ku nos invitadonan. Awe nos tin un invitado for di New Jersey ku ta akinan hunto ku nos, Arnal Timothee. E ta akinan pa asina ki konta nos un tiki di su buki. Mi por a wak riba medianan sosial, el a risibí un pin di for di Prome Minister di Aruba ki rato a kombersá over e detaye ei. I mas tambe loke tabata hot tabata e asunto di Lord Lali. Muchu mi no por bisa di esaki, pero si e tabata un item bastante Facioso cu tabata tumando lugar. Hopi hende tin nan opinion, ami tambe tin di mi, pero nos ta reserva esakinan pasobra esaki no ta e momento pa papia di e temanan aki. Pero si ta jammer si cu cosnan asina aki tin cu pasa den un mundo moderno cu nos tan awendia. Pero tur cos bon, nos ta spera cu Ki rato of den curso di dia nos lo tene finalmente kico tawata e decision of kico lo a pasa, anto dicon cos mester a bay di e forma cu el a bay. For de rest Aruba ta dushi, nos ta den e ultimo dianan di loke ta nos celebracion di Carnaval, mayan cu djoske tin parada di luz, San Nicolas ta bria mayan Cu ambiente musical cu tur e gruponan participando, parada di luz y ta continua pa djasabra caminda ta bay tin e parada grandi na San Nicolas y despues ta bin bek playa pa loke ta bira e parada grandi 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 mes di Aruba su carnaval y de nan kima Rey Momo tambe pa asina ki dispidi di un otro temporada drentando atrobe den otro temporada di cuaresma. Sigur sigur tambe tin su su detayenan cu nos tin cu tene cuenta cune y nos tin cu respeta y sigui dilanti cu e partinan aki. Sin mucho mas nos ta cla pa cuminsa cu nos dia di awe. Prome cu tur cos Laga nos ban wak un rato kiko ta kiko di nos tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenomeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo tabata awe meinta tres minüt pasá di shete i esaki ta e datonan registrá ku ta bálido pa nos tempo lokal pa awe djaranson, 11 di febrüari. Bon dia! Felis djarason! Esaki ta e pronóstiko di nos tempu pa awe. Awe ta mustra di ta bai ta un dia ku hopi bientu. Forsa di bientu ta midi awe un averahe entre 32 pa 47 kilometer pa ora den ráfaga for di direkshon normal. Entre mainta pa un rato despues di mèrdia, solo ta entre parsialmente i basta skèrpi. Segun por tuma nota, nos tin un chèns general durante e promé 11 ora i 42 minüt di dia, entre nuebe or di mainta pa tres or di atardi, un chèns medio halto pa un yobida pasahero i lugar ta varia. Den oranan di atardi lo ta solo i tin tur indikashon ku nos turistanan lo gosa di un bunita sunset. Solo ta baha awe tardi, cuarto pa shete, y esaki ta informacion di nos tempo te na e momento aki pa awe nochi y ta balido te 12 or mei anochi. Durante e nochi biento pa averahe lo ta menos duro cu durante dia, suplando entre modera pa duro, un forsa entre 26 pa 45 kilometer pa ora, For di direkshon normal. Shelo ta entre shetor i dies or di anochi parsial nublá. Despues e nubianan ta hala kita i nos por konta mas strea. Awenochi no ta spera yobida. Luna lo no ta visibel te despues ku e sali pa tres or i dies di djaweps mardugá. Miéntras nos ta drentando poko poko den e último dianan di aktividatnan grandi di nos selebrashon di e temporada di Karnaval 72, esaki ta e pronóstiko di tempu pa djaweps, 12 di febrüari den dia. Djaweps anochi, parada di lus na San Nicolas. Pronóstiko den oranan di anochi tin basta biento, poko nubia, shelu ta clear, no ta spera yobida, mientras e chèns pa yobida ta keda na apenas 5% i lo varia di lokalidat. Ku informashon di tempu bálido pa awe djaranson i djaweps 12 di febrüari, nos ta deseá bo un dushi dia. Te djabièrna, ora nos ta bèk ku e aktualisashon di nos tempu lokal. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Awo bo ta join contento di di por cuminda bo un biaha mas den e programa y awe nos ta un biaha mas akinan na Stellaris Casino caminda nos tin e bunita oportunidad di combersa cu Jazira Jovoa. Amo nomber artistico Jazira con ta bay? Bon bini den e programa. Bon dia, bon dia na tur hende, pa tur e televidentenan. Si, awe nos ta imaginta trempan riba un djaranson manera bo sa den e last lap di carnaval. Exactamente. Si, nos ta ey. Un biaha mas na Stellaris Casino. Hopi mas un nan conoce Jazira. Jazira ta director di parti mercadeo di Stellaris Casino y pa nos ta un placer di tine pasobra tin cosnan bon. Mi ke bo por pone hala hopi atencion sinta cerca aki cu Bai kuminsá ku buska un pèn òf un blòknout òf awendia awe nan ta moderno riba bo selular mes nota e number ku nos ta bai duna bo pasobra bo tin chèns di bai Las Vegas pa MGM! Wow! Esei ta un regalo hopi great ku nos ta bai papia di dje ora ke. Korekto, asina mes. Sí, den e periodo di carnaval aki, hunto cu e truck di Infusion, e banda musical cu ta anima e grupo di TOB durante paradanan di carnaval, nos a cera un partnership, anto nos a bisa nos ta bay Crea un campaña caminda cu tur hende cu ta riba e ruta, pasobra cu e ta importante tambe cu ora cu bo ta bay wak carnaval bo sinti cu tin algo pa bo tambe y no solamente cu bo ta para na banda ta admira locual cu ta wordo crea durante e periodo di carnaval, pero tambe sinti cu tin algo pa bo, anto esey ta locual cu Stellaris Esey maya nice, no pasobra wak no ta tur hende ta gusta casino. Korekto. Anto magina bo, bo no ta gusta casino, bo no ta, bo ta bisa bo sa mi ta prefera haci algo otro, anto durante e paradanan aki bo ta haña un ticket, pasobra mi a experiencia esey den parada di mucha diadomingo pasa, bo ta haña un ticket, anto ke ticket aki magina bo bo tin e suerte si e ta pa bo, Stellares Casino ta hiba bo MGM Las Vegas. Korekto. Esei mes ta e kampaña ku nos ta koriendo ku nele. Pero e ta importante tambe ku, por ehèmpel, manera den bo kaso bo haya un ticket, pero tur siman, tur djaluna nos ta saka dies ganador di diferente premio. Kier men no solamente bo ta gana un premio na final di e periodo di karnaval, pero durante tur siman e djaluna aki ku ta bin ta bai ta e ultimo oportunidat. Caminda cu nos ta bay saca dies ganador, ya nos a saca cinco caba, cinco siman tras di otro, esaki ta bira e di seis, caminda cu tur week, tur djaluna tabata tin ganador di weekend stay, shen cincuenta dollar pa usa na Marriott, nos ta tin shen dollar pa hunga den casino, tabata tin hopi premio y djaluna awor ta bay ta e ultimo, dus si por ehempel bo haya e ticket, anto bo no a registra pa bo participa, bo por haci esaki, no tin un limite, pues e limite ta te cu. Ami lo bisa te ku un 28 di febrüari, pasobra e ganador mes di e trip to Las Vegas nos ta bai ta sakando esaki dia dos di mart. Dia dos di mart. Dus bo tin Si bo full e tin, periodo. ke men si bo haña un de ticket ei durante parada, bo bo haña suerte, bo e mucha muhé, e vrouw na nechi ku ta parti, duna bo un kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku just tin un number di WhatsApp riba dje. Anto ora bo tin ku just pone Las Vegas, dus bo ta bo ta WhatsApp e number ku bo ta haya riba, bo ta. Bo ta WhatsApp Las Vegas, dus bo ta skibi Las Vegas, manera bo skibi Las Vegas bo ta haña un text ku ta pidi bo pone bo nòmber, pone bo fam, pone bo email. Ah, hopi Momento ku bo fásil. hasi esei, outomátikamente bo ta partisipando pa e premionan di tur siman i pa un trip pa dos na Las Vegas i pa keda na MGM. Awor, pakiko so tur hende ta manera, sí, pero dikon MGM? Pasobra MGM ta parti di e famia di Marriott. I aki nan ta kaminda ku nos kier pa e ganador eksperensiá kiko ta Bonvoy. Pasobra ku, por ehèmpel, si bo ta un miembro di Bonvoy, e loyalty program di Aruba Marriott òf ya, di Marriott en general, bo puntonan, por ehèmpel, bo por usa nan na MGM un dia ku bo ta biaha bo ta bai Las Vegas. Esei ta hopi importante pa tur hende komprondé. Anto nos kier pa e persona ku gana esaki tin e eksperensia di Marriott i kon usando esaki na MGM Grand. Pues ta poko dia ei pasá nos a kumsa hasi areglonan di e e biahe aki i mi por bisa ku e persona ku ta bai gana e premio aki lo wòrdu tratá manera un rei òf un reina pasobra ku momento ku bo yega aeropuerto pa bo bai hasi bo biahe ku bo a gana bo lo sinti bo manera VIP pasobra ku ta al Tin hende ta bin buska bo ku tur Asina mes al estilo tapijt kòrá ora ku bo yega aeropuerto ta bai tin VIP host ku ta bai Hasi check-in pa bo, bo ta bai ta den e nos airport di Aruba, bo ta bai ta den e VIP lounge ku un open bar, esunnan ku a eksperensiá e VIP club di Aruba sa kon esaki tin ka den otro, djei nan ta eskortá bo hiba bo den bo avion i momento ku bo yega Las Vegas tambe ta manera ta un celebrity a di Aruba lo a yega Las Vegas. Wara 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 bo bo por splika e pide atrobe ke men si mi yega airport akinan ya kaba e VIP bo ta kuminsá sinti esei? Sí, bo ta bai kuminsá sinti e di biaha. Nan ta bai ta bai tin VIP host wardando bo Aki na na Aruba. aeropuerto di Aruba. Sí. Alright, bo ta Sí. subi avion. Nan ta escorta bo, nan ta haci tur e check-in, full e immigration part, tur esey pa bo, abo no ta haci Ok. nada. Bo ta un Ok. ganador di Stellaris Casino, bo no ta Ok. bai haci nada. Nan ta, bo ta bai sinta den e VIP lounge, nan ta hiba bo eyden, bo ta enjoy bo open bar, ta bai tin bo buffet, etcetera. Ora cu bo buelo ta casi yega, nan ta escorta bo hiba bo bo avion, bo no tin nada di preocupa. Ora ku bo yega Las Vegas, tambe bo ta bai Pero wòrdu e ta risibí. one straight flight of e ta bula, E lo bai, sigur sí, mi ta den, pasa un o dos? sí, e tin, e tin un stop. E tin un Ok. stop pa Miami. Miami. Yega Miami, djei. Einan trobe bo ta sigui mesun VIP. Mesun VIP, djei bo ta yega Las Vegas, einan bo tin bo transportation ta bai ta warda bo, nos ta regel tur esei, y ora cu bo yega MGM Grand pa bo tin un experiencia sin dolor di cabes. Y kico ta hopi importante tambe, m'a wak e camber, so nos a book un camber special, pakico? Pasobra nos kier pa e ganador di e premio aki sinti cu el a gana un premio y cu no just el a gana un ticket, ta yega Las Vegas, no. Nos a zorg pa e kamber ku e tin ta un bista pa e strip, pa e por wak henter e strip, pa e por eksperensiá Las Vegas for di MGM Grand huntu Ami ku tin un Bonvoy. tiki eksperensia di Las Vegas. Den dos okashon mi a yegi bai pa motibu di NAB, ta un di e eventonan grandi ku tin na Las Vegas, den un di su monster lugarnan. Anto e mi ta maginá esaki, nos a djis pa un kick, nos a bisa ban ku limo. Nos a djis paga, segun mi, dies dòler ta binti dòler, nos a bai un limo, pero ya, e ta djis hibao. Korekto. Bo no tin e servisio den e limo, pero ta djis. Sí. Pero ora ke un limo yega hotel, kere mi ke ta para tur ke, tur hende ta para. Sí, sí. Pakiko? Pasobra nan ta wak celebrities. Korekto, ken yega. Wow, e ta un eksperensia úniko. Sí, sí. I p'esei nos ta ta kier pa e premio aki, nos a eskohé e destinashon di Las Vegas. Pakiko tambe? Pasobra TOP Carnival Group, Caminda cu Enfusion ta entretene. Nan tema e aña aki tambe ta Las Vegas. Anto e ora Viva Las Vegas. Dus e ora nos a bisa no, nos ta haci el completo. Dus e ora si bo ta un hende of un participante di TOB tambe, por ehempel, imagina bo abo gana e premio ey, bo bay participa cu e tema, anto ora bo ta e ganador di e tema. Dus nos ta kier a tene tur cos uniforma. Anto p'esey nos a escoge Las Vegas y Las Vegas ta un destinacion cu mi ta bisa E ta algo ku bo mester bishita prome ku bo muri, un manera di bisa. Exactamente, e ta e ta e ta unico. Eigenlijk e hotelnan, tur e hotelnan riba e strip tin actividadnan ku bo por wak. Correcto. Si bo ta bisa ya mi no mi no ke bai den un restaurant grandi, luho, whatever, Sí. pafó mes riba e kaya. Sí. Tin sina tanto show pa wak, e ta increibel, Sí, e ta Las Vegas increibel. tin budget pa tur hende. Si Exacto. awe bo kier come un un dinner full fancy, tin esey pa bo, y si bo ta bisa awe mi kier come algo di diesinco pa binti dollar, tambe tin. Tin Exacto, un tin. opcion pa tur, ta abo ta dicidi con bo kier haci bo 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 trip ora cu bo ta bay Las Vegas, y nan mi bisa e ta un experiencia gewoon inolvidabel. Exactamente. Y esey Y ta locual cu Stellaris kier crea. Pa e ganador ku Ami ta ta yama gana esaki. MGM the Green Giant pasobra e ta masha masha grandi me. E ta un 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 cas su casino so ta hiba un 5000 6000 hende. Sí, renoba, ku nan a kaba di renoba. Sí, wow. E ta tremendo, e ta tremendo, e ta un bunita experiencia. Cuanto hende por bai cu e Dos. dos hende? Dos. Awor, si bo gana e ticket pa dos, anto bo kier hiba dos hende mas cu bo, pasobra e camber por wanta te cu cuater hende, e ta keda na e persona pa dicidi si e kier haci esey. E por haci esey. Pero e tickets ta dos persona, tur cos cubri, y e hotel tambe. Awor, si e dos hendenan extra cu ta invita tambe ta haya mes un VIP service hunto cu bo? Si, hunto, si. Nan lo Ey, haya. prepara nos, ta bay duna bo e number. Si. Dus esei eigenlijk ora ku bo ta riba e ruta di karnaval, manera mi a bisa Trampan, nos kier pa nos hendenan ku ta bai mira karnaval sinti ku ey tin premio pa nos tambe. Exacto. Bo sa pasobra ku hopi biaha e partisipantenan ta kolaborá na na tin e konan di mas bunita pa gana premio di aña, pero nos hendenan tambe kier gana algo para banda di Sí, mi kaminda. nota esei durante e parada di mucha kaminda dor ku e programa mas sera konosí ku esei, anto mi nota Ora ku tin hende na banda ku a haña un ticket, nan ta keda wak pero nan no ta komprendé muchu kiko nan tin ku hasi kuné. Sí, anto esei ta lokual ku mi ke splika. Dus si abo ta ta pará na banda i bo a risibí e ticket, mi ta spera ku bo tin e ticket ainda i si bo no tin e ticket no ta nada paso solamente awe den e programa aki, awe nos ta bai share e number pa tur hende na kas ku ta mira esaki tene bo telefon ku bo. Ke men awe sin ticket bo por registrá. Eksaktamente. Sí. Esey ta nos mainta. Correcto. Great, great. Asina ta por aprovecha. Sin bay wak carnaval. Sí. Sta maginao, maginao, hopi Sí. bo. Ata e numero, scucha aki. Dus bo por registra na e number, dus skibi e number bon, e mester ta un WhatsApp, 597 7257. 597 7257. Bo manda un WhatsApp na e number aki, djis pone Las Vegas, manera bo manda e WhatsApp, E E sistema mes ta manda bo un message back y bisa bo manda mi bo prome number, bo di bo fam y bo email y automaticamente bo ta registra den e den e campaña aki. Y si bo ta bisa bo no ta cora of bo no sa con pa hacié, por ta bo no sa con pa manda un WhatsApp, skibi e number di telefon, bo no mester ta awo, e mes ta mas laat, por ta un hende por bin yuda bo mas oro, mas anochi, wanta e number y e ora ey bo ta hacié y locual cu bo ta registra awe, Si bo a registra awe, bo por registra mañan. Permiti mi registra e number un biaha mas? Un biaha. Ok, ata e number ki, scucha, cinco. Cinco nuebe shete. Nuebe shete. Shete dos. Shete dos. Cinco shete. Cinco shete. Corecto. Cinco nuebe shete, shete dos, cinco shete. Esey ta e number bo tin cu registra. Tume awo, manda un whatsapp na e number ey. Bo ta wara un rato asina aki, bo ta skibi Las Vegas. Den un rato ta bin un message bek serka bo, kaminda bo ta bisa, Hallo, bon bini, welcome, whatever. Yena bo number, bo bo email i un bo bo kiko mas ta bo? Bo bo prome number, bo fam, Bo fam i bo email. I bo email i bo ta den den tombola pa bo gana un di e dies premionan ku tin i e premio grandi pa bo bai Las Las Vegas. Vegas. Korekto. Tremendo. I bo I kòrda bo, no, no bai manda djies Las Vegas, e ta un biaha. Ta un biaha bo por E hasié. sistema ta bai registrá un biaha. Si bo hasié un biaha mas, e sa ku bo hasié un biaha kaba. I e no ta bai hasi diferensia. Pasobra ku ta e un hende einan ta, nos tin hende for di e Fantasy Parade ku a kumsa ku na San Nicolas, for di e tempu ei kaba e hendenan ta mandando message. Manera e hendenan ei ku a partisipá kaba, a nan ya kaba Nan ta outomátikamente ta den den esaki. registrá. Dus nan no mester manda tur siman, etcetera. Dus si bo a. Inscribí of bo a registra awe, just warda y y Eh, cruza ta bon si dede. paso si bo ta un famia di tres, famia di cuatro, famia di cinco, famia di dies, Sí. share e numero aki, Correcto. mand'é, no bo Correcto. sa nunca. Sí, mand'é pa bo famianan, pasobra ami lo bisa nan, mi ta manda bo e numero, pero si bo gana bo tin cu hiba. Pero esaki ta awe so si. E e numero aki e ta bay Free. keda habrí, e ta bay keda habrí di awe te ku final di parada. Ke ben te ku final parada Sí, ainda bo tin sí, chèns. sí, te ku djaluna, no, nos ta lag'el habrí te ku djaranson. Te djaranson Pasobra ku tin otro hopi siman. hende ainda ora ku nan, bo ta haya kiu pa na parada, bo ta yega kas, Yes. bo no sa, bo no ta kòrda kiko bo a haya, anto e ora ei por ta pasobra mañan bo ta bai lesa, dus nos ta duna oportunidat pa hendenan por tin e tempu pa nan por registrá. I atrobe mi ta bisa un rekordatorio, tin hopi hende ke haya e kiupan, pero Manera mi ta bisa hopi biaha nan ta haye, nan ta hinke den saco, nan no sa kiko Nan ta. sa kiko ta, E ta juist. importante pa nan sa cu no, e ticket ei tin un number di telefon hopi importante, cu bo por gana premio tur djaluna y cu bo bo por bay of bo por gana un biahe pa Las Vegas cu tur cos paga pa Stellaris Casino. Tremendo, Y Jazira. esaki mi ta bisa Oh. atrobe, e ta ta ora cu bo ta wak e truck di Enfusion pasa, bo ta bay haya aki, porque men ora cu bo ta wak e truck di Enfusion yegando den durante parada, bo a lubida e number, Kòrda pidi nan, Ey, nami mi ticket pasobra mi ke registrá pa gana pa bai Las Vegas. Exactamente. Tur esey bo por. Sí. Hopi hopi, y mi mag ripiti e number Claro, durante curso sí, di dia? sí. Well, mi haña permiso. Asina ta durante henter e programa aki nos ta bai ta ripitiendo e number sinku nuebe shete, shete dos, sinku shete. Tuma nota di dje, djis registrá di biana dje bo ta haña un message back kaminda bo ta registrá bo number y bo number di telefon of adres y number y bo email adres y bo ta den wega. Y nunca sa cu abo por ta e feliz ganador VIP di Aruba te Las Vegas. Y cuanto dia bo ta keda Las Vegas? Un siman. Un siman na Las Vegas! Un siman, hopi dushi. Wow! Y bo por kies ki dia bo ta bay of e ta? Nos tinele for di october bay ariba. Pakico? Ok. Pasobra cu mi ta kere cu yun hende lo ta bay ta able di regel nan vakantie Di biaha. te cu juli y nos lo ta conseha yun hende bay juni Te ku sèptèmber Las Bèrdat. Vegas pasobra e temperatura ta hopi haltu, ta Hopi, hopi hopi, kalor. hopi kalor. Dus Sí, e ta ora bèrdat. nos ta eskohé entre òktober te ku e promé siman di desèmber, ku e e e ya e temperatura atrobe ta ahustá. Di e aña aki? Di e aña aki, sí. Oké, ke men si desèmber pasa bo no. Sí, e ora ei. Ey, lubidá, Sí, otro sí. aña atrobe. Korekto. Pasobra nos tin tur kos geregeld kaba, no? Hopi Dus e bon. booking, e e kamber, etcetera. Great. Jazira, hopi hopi danki pa rond Danki aki. na boso. Danki pa duna nos e honor di por hasi esaki tambe pa nos oyente y televidentenan. Pa nos ta un placer. Nos ta akinan bibo y directo for di Stellaris Casino. Despues di e pausa, nos ta bek cu mucho mas pa bo. Let's explore it. Wow, it's made with real salmon. Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love. Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Nos ta bek pa nos continua cu mucho mas di nos mainta. Hunto cu mi, mi tin akinan un di bukinan, un di candidatnan cu nos amigo Philip Timothy Arnell a durante un despues di un aña of dos cu mi conoce nos a mantene un bon contacto cu otro. Masha masha nice hende, un famia unico nan estilo. Pero mas ainda loke ta haciele mas special ta cu Arnel of Philip su tata ta Rubiano y e ta bay conta nos e storia pero e ta biniendo cu diferente de bukinan aki. Por cierto awenochi e lo ta na Universidad di Aruba pa haci su presentacion. Recientemente tambe el a haya un oportunidad di bishita Prome Minister di Aruba señor Mike Eman caminda el a haya un bunita pin tambe den nomber di su kerido papa y e ta comprende un tiki papiamento, si si. Good morning Ardel and it's a very pleasure and honor to have you back Thank you. on this beautiful island. It's like 2 minutes away from your home. Tell me about it. Running for the snow and cold. Hi, Arnel, welcome. When you have single digit numbers in the temperature, it's time to get out. Yeah, I'm still watching the news, and it's today is little 1 or 2 degrees below, above the zero. Oh, a heat Oh, wave. But this is, you don't want to talk about that. Yeah, give me my Aruba anytime, huh? Yeah. Arnel, I used to call you Arnel. Arnel, you just received a pin from Prime Minister. Yes, it was a great honor. Graciously, he accepted us to come up and speak with him for a while. What an amazing gentleman. We spoke about all kinds of things. My purpose for bringing the books to the Aruba government is a way of saying thank you. This place helped to mold my father. I'm the proud son of a San Nicolas boy, Fabian Victor Emmanuel Arnell. Hello, Dad. Hello, Ma. Louise Ione Arnell. And it was just a sense of pride. What I've gotten from my parents, but just speaking about my father for this particular topic, is that what he has given me and my siblings and anybody else in the family all came from his rearing, and part of that rearing was from Aruba. So that's why Aruba has a special place in my heart. Yeah, wow, beautiful. Let's talk about your experience with the book. How has your own life experience shaped and explore across mixed collections series that you have now? Well, what inspired me to make the whole mixed collection series, as I mentioned in another show, was TikTok. And I saw all of the opinions and misconceptions about what mixed race is and how it is a culture, how it is indeed a race. And the experiences that I have experienced from different avenues along with other people, they all seem to mirror. So I said, you know what, let me write these books because it is a form of expression. It is also a form of representation. All groups have a certain representation that they like to have and uphold a certain image and show who they are. So why not people of a mixed background? And the thing is, in my opinion, and I think I am mostly correct on this, the largest demographic in the world are mixed race people because of Yes, of migrations. course. That, yeah, And people just compartmentalize themselves into these little boxes because they don't know from whence they came. You don't have to go way back to 100 BC like I did. With help of my cousin Alan Ian Dean. And they just automatically go by what has been told to them or what has been their surroundings. There's so much more to a human being than just what they see in a mirror. My grandmother, Cecile Armantine Cartier Arnell, gave me the best, she gave a lot of great advice, but one of the best bits of advice that she ever gave was, in order to know the world, you have to know yourself first. Of course. She's been Of gone course. now since 1996, but I have happened to mention this to a colleague of mine, a young man by the name of Matthew Palardi, and that comment resonated with him so much that he has it as a form of adage to himself. And that meant a lot that my grandmother, who would have been 126 now, is still influenced people outside of the family. How and why do you decide to get in depth about this mixed matches? Well, all through my life, I'm going to be 58 years old this year, and I look 25. Yeah, congrats. All through my life, people have always asked, oh, the what are you question, and I embrace it. Of course, there are Of those course. who are going to get insulted by, oh, what do you mean what I am, and so forth. But the thing is, people have a natural curiosity. Of course, just like any other question, it's all according to how you ask it. So when it came time to getting into the different social media clubs, I guess you could say, and things that I could teach, things that I could learn, I said it's time that we have a certain representation of our own. And it's taken along quite far. Overall, I'm now writing my 8th book, and that one is called Wow. The Controversial Judgments of Being Mixed Race. And each book goes a step further. This is an extremely sensitive topic because when something is not known, there is automatically a fear. And people are going to have a reaction to it where they're like, okay, well, I'm going to behave this way. They're going to have their walls up. This is to help bring walls down. And for those people who are reductive, this is a message to say you don't have to be this way. Accept people as they are. Be proud of who you are first. Of and course. you will also be able to be proud of others because everybody ties in together. So you feel there's a misconception in the mixed races Oh, identity. There is. That's why I entitled the other one, Mixed Conceptions, as I guess you say a way of saying misconceptions. And all the stereotypes, this helps to clear that up. And then you have, so, what's wrong with being mixed race? That one is right out there in your face, and it says, okay, this is who I am, this is how I grew up. I'm not going to compromise my integrity and my identity to please somebody else, to put myself in a box that you've already put me in as I'm trying to get out. And then we have mixed stays fixed. You've heard the phrase, black don't crack, white is right, Asian don't raisin. Well, mixed stays fixed. You stay secure in who you are. You can blend into any environment. There should be very little bigotry or very little prejudice when you have such a diverse background. That's one thing I'm very fortunate of. I can blend in pretty much most places due to my character, not because of phenotype, not because of how I look. It's just simply the type of person that I am. I think at the moment in the United States, it's not passing in the best moments. No. How, in this present day, you see a lot of reports over racial profiling and discriminatory treatment, immigration enforcement agencies, ICE. How you feel that as Let's talk, as my friend. talking about this kind of topics? Basically, all that's going on in the States right now, and this is just my opinion, it is sheer ignorance because people want to put up these walls, as I just mentioned before. America is supposed to open its doors and welcome people, give me you're tired, you're hungry, you're sick, and so forth. Right now, it seems like they're going against that principle. These are people who are coming to another place for a better life, just like everybody else, almost everybody else, except for the Native Americans in the land of America itself. Everybody came here at some point. The fact of the matter is, now that you're going back on that, these are your own ancestors that you're flying in the face of. They may not be of the same background, but they are immigrants nonetheless. And who built America? People who migrated there. And I think it's unfair that these people are being hazed or persecuted or whatever way you want to describe it. And it's sad. I hope that things can get better. Tonight you will be at the University of Aruba. How did you get those contacts and to be? It's nice. When I've you been send me very that fortunate. message from your homeland, I say, "Wow, he made it." Let me tell It you. was very nice, beautiful. From the time I was, when I first came to Aruba, I was 19 years old. I felt like a star from the moment that I got here. And also because I knew the family and all these other wonderful things about it. But I guess with the right networking and the right channels to go through, I've come across some wonderful people, one of them being my cousin Darlene Alias, who works for the University of Aruba. She was my main contact person, and then she turned me on to Ms. Stephanie Buckley, a wonderful person who I will have the pleasure of spending time with tonight. And all of you, if you come to the, was it Universidad de Aruba? Universidad de. De Aruba. Okay. What he said. Come see my event tonight. It's just like any other event that I have. We start out as acquaintances, then we become friends. A lot of you I'm already related to, but those of you who I'm not will feel like family after tonight. Again, this is an extremely sensitive topic, so I handle it in the most professional manner, and I try to make a certain light with it, saying, okay, look at it from this perspective. These books are not geared to attack anyone. They are not geared to put anyone down. It only speaks about the community that I come from and that many people are a part of and they don't even realize it. So I think this will be able to open up people's eyes. What I love about the Caribbean as itself, it's a giant melting pot. Okay? It is the same gene pool, especially in Aruba, because everybody came here at some point. Things that my father told me when he worked for the Union Store in San Nicolas in the 50s, when my grandfather and them over at Lago and the other boys went to the high school, Don Bosco School, all these amazing things. And so he says, I met people from all over the world at a young age, and that helped him in his career, where he started out doing this at the age of 13, and then when he retired about 65, he was a senior vice president for Deutsche Bank. So he started out in more humble beginnings, and he worked his way through. And his work ethic started here in Aruba. Wow. Nice. And I try to emulate my father in a lot of ways. I always say to myself, what would Dad do? What would Ma do? And of course, use my own judgment. Some things I take, some things I modify, and I just keep going forward. You never give up, because there's a whole world out there. Until I take my last breath, and my wonderful wife, Paula, who's over there, she'll always be by my side. She's the editor of about 4 or 5 of my books, and she is an amazing person to be partnered with. I love you very much, Paula. Wow, that's good. That's very nice. How do you approach the turning real life scenarios into narrative to educate without exposing or exploding the people involved? Well, when I think of it this way, I don't want a lawsuit. Well, yeah. Especially in the States. Exactly. I don't want a lawsuit. Second, I try to remember, these are people that may have a sense of confusion, and they can show arrogance, they can show disdain, but at the same time, they're human beings at the end of the day. With what I'm trying to bring across, you can maybe change their point of view, or rather adjust their way of thinking, not to manipulate, but to say, look at it from this different perspective. So for me, what I do, I handle it the most professional way. I speak calmly. There are people who are on TikTok and Instagram who will come at you with all of these outrageous things that they're going to write to you. Keep calm. Don't lower yourself to their level. Say, listen, I understand what your plight is, but look at it from this perspective. You got your teachings from one place. I got my teachings from another place. Yours is promoting hate. Mine is promoting unity. And don't say that I'm dividing a race. You can't divide a race. It's a human No. race. Yeah. The fact is, there are different types of people. The world is made this way. For those who have a religious platform, God made us all in his own image. So God probably looks like this. When you think about it. And I think that's the way of handling a very tense situation, even though each book gets more edgy, and I get straight out there. And I will say things, this is how it is, deal with it. But it's not rude. It's in a way to say, okay, let me One time, there was this fellow. Two people, as a matter of fact, one man and one woman, months apart on TikTok, and they were going on their rant about mixed people this and they're not that and they're just whatever. And so I said, well, listen, let me break it down to you this way. And I X, Y, Z, Z, Y, X. And they actually wrote me back after a couple of days and said, hey, listen, you really made me think about the platform that I have on this particular topic. I didn't know much about myself, but now I'm beginning to because of the things that you were trying to tell me. Thank you for that. That's two people out of what seemed like a billion. Yes, of if you course. can reach one person, it does make a difference because people, what are they going to do? They're going to talk. So Yeah. they'll be able to say, listen, think of it this way. Yeah, just think before you answer. Right. Yeah. How do you notice differences in how mixed races experience are understood across different countries? Okay, well, actually, the stance of mi- being, being mixed race is a general platform. This is what it is, the biological sense. People mistake race with culture and nationality. So they'll try to equate it and ma- put it, again, for lack of a better term, they put it all in the same box. In America, because of the atrocities of the past, there's going to be that stigma of, oh, mixed race just came from slavery and so forth. And that's, That's not not, true. really the, t- the case. Yeah. In the Bible Belt, you'll find descendants of people of that era would have their mixture starting there. But a lot of people can attest to this that mixed race people in America, their mixed race identities started post slavery from people who migrated there. And it's the same thing in the Caribbean. There's more of that here than it is over there. And the sooner that people will understand that, they'll have a more open mind and say, hey, there's nothing wrong with being mixed race. Of course, of course. And respect. Right. Respect each other. Arnel, I like to say one more time, thank you to be here in the show with us. Thank you. The pleasure's and, always mine. It's always a pleasure to, to, to have opportunity to, to talk with you in person. We talk a lot through WhatsApp. Thank God, WhatsApp. This man is a wonderful man and Thank his you. family. They're not just friends, they're also family to us. We love Thank you. you, thank you so much. And where can people buy or find yes. this book? Yeah. Well, these three books, along with the others, are available on Amazon.com. Just put in Philip Timothy Arnell, and you'll find all seven books from Fortunate Member of a Caribbean Diaspora, Still Bajan After All These Years, The MGM Perspective, Mixed Days Fix, Mixed Conceptions. So, what's wrong with being mixed? And the one that's coming out probably the next couple of months, that one is The Controversial Judgment of Being Mixed Race, available on Amazon.com. Thank you so much. Thank you. Thank you, Aaron. My man. Thank you so much. Cu esaki nos ta sera e segmento. No lubida, anochi, what time the Oh, that's right. Yeah? Tonight, come to the University of Aruba for 6:30. And At 6:30. In the I I hope I'm saying it right. The Aula room. A- Aula room, yeah. In the Aula room, and trust me, you will have a wonderful time tonight. I'm looking forward to saying hello to all of you and just spending a little bit of time. And I won't forget you, so please don't forget me. Yeah. Hopi bon. Masha danki. Ah, Masha danki. Thank you so much. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay un rato cerca René Welt, cu tin especialmente nos nutricion. Adelante, Isaac. Siman pasa nos a papia di e medicamento famoso semaglutide, Mounjaro, Tirzepatide y e miho cu ta GLP-3, Retatrutide. Nan ta bini cu nan a bin awor aki un wave global di interes enorme den peptides. Awor lo bo a scucha e palabra, lo bo a wak un caminda, lo bo ta bisa bon ta kico e ta. Cu e peptide ta simplemente un chain, cadena di aminoacido. Un, scucha mi bisa, aminoacido, dus e ta natural. Ora cu bo come carni, galiña, pisca, bo ta kou aminoacido. Ora bo bebe un protein shake of un collagen shake, bo ta bebe na likido aminoacido. Dus e ta un parti esencial di bo salud, bo recuperacion, bo construccion, bo huña, bo cabey, bo cuero, di tur cos. So aminoacido ta proteina. Dus peptide ta un chain di aminoacido, un bo ta kou, un bo ta bebe, esaki bo ta inyecta. Esey tin varios peptide pa regenera, pa recupera, pa bo drumi, pa bo higra, pa bo wowo, pa forsa, pa kima vet, pa bo bista. Tin un monton di peptide. slash bioregulators. Esei ta bin otro programa, esei ta un nivel un tiki mas alto ku peptide. By the way, peptide tin 60 aña kaba di eksistensia. E rusianonan ta promé hendenan ku a inventá i usa peptide den guera. E nan nan a testa e peptidenan. Atrobe, full natural. Nan a testa riba soldatnan pa nan rekuperá malie, nan a wòrdu tirá pa nan bira bon malie, pa tin mas energia, pa nan bringa tres kuater dia sin drumi. Dus peptide ta un ku bieu, no ta nada nobo. Awor aki El a blow out pasobra cu el a blow out mundialmente anto bo ta wak tur caminda y na Aruba akinan tambe. Alright? Bo no por hurt bo mes cu un peptide, hopi dificil. Pasobra e ta natural, e ta aminoacido. Ta mescos cu normalmente bo ta come cuatro once steak, awor bo dal dies once steak. Bo ta bay sinti un tiki mas yen, por ta haña un tiki mas bariga. Mescos cu lo pasa cu peptide, pero tog ta bon pa bo haci bo research bo mes. Promé, konsultá. Di dos, i pensa bon ki bo ta hasi i no kuminsá ku seis pareu, sino por ta un òf dos wak kon e ta bai. Danki pa wak nos. E sekshon aki tabata di peptides, fenómeno mundial aktualmente, i otro siman nos ta e atrobe. Bueno, nos ta bek pa nos continua cu mucho mas. Aki ta Nos Mainta bibo y directo for di Stellaris Casino. Un bia mas danki pa bo tey hunto cu nos. Nos ta semper yega na bo di un manera of otro pa asina ki nos por duna bo tur informacion, cosa cu ta importante cu nos tin cu tene cuenta cune den nos bida. Pa mi ta un placer di bay papia awo aki un rato cu Stichting Hunto. Nos tin hunto cu mi, bo nomber ta atrobe? Bon dia, mi nomber ta Adriana Dorotal. Adriana y abo ta Maria Camila. Si, bon dia, mi nomber ta Maria Camila. Hopi great, contento di wak bosonan hunto cu nos. Papia un tiki over di salud mental cu ta un detaye hopi importante cu cada biaha den tur programa nos ta papia di e tema aki pasobra e ta un tema cu ta conta pa nos tur. Nos tur por yega den cierto momento den nos bida cu stress, falta di bon nutricion, situacion na trabou, situacion na cas. Tin hopi situacionnan cu por duna un hende e stress mental aki cu hopi biaha por haci mas daño cu bon. Como Stichting Hunto bo sta traha riba e detaye aki, kico nos por siña di boso awe? Si, corecto. Actualmente na nivel mundial un di cada shete hende ta sufriendo di problema cu salud mental. Kinan na Aruba nos ta traha principalmente cu muchanan, cu teenagers y cu adultos den diferente problematicanan. Nos a notice hopi den nos trabao cu tin hopi struggles vooral cu muchanan y hobennan cu depresion y ansiedad. Esaki ta birando cada biaha mas y mas, anto nos ta notice cu ta tin hopi problema di autoestima, hopi dificultad tin ora na scol, dificultad na cas, cu ta cosnan cu nos tur tin cu ya traha manera un team pa nos por adreser e problemanan aki. Bo ta bo ta sorprende mi ora bo tende di di for di muchanan hopi yong caba nan ta pasa den esaki. Como boso ta ricibi esaki? Wel, nos a traha for di muchanan edadnan sinku bai ariba. Hopi biaha muchanan ta yega serka nos sea via dokter di kas ku nan ta manda verwijsbrief serka nos. Pero nos tambe ta haña hopi aanmelding di skolnan. Skol? Korekto. Skolnan. Bai un rato serka Maria. Kisa kiko nos por komprende di bo di bo banda e trabou ku bo sta hasiendo espesialmente bo sa bo ta laga hende keda sorprendí ku muchanan ya chikitu kaba ta pasando den e tipo di salud mental aki. Sí, nos tin ku tene na kuenta ku salud mental ta un estado unda e persona por komprondé di manera kognitivo, emoshonal i sosial, pero mas ku komprondé ta e manera ku ta afrontá e situashonnan o problematika di bida. Anto awo pa awo nos ta observando ku nos tin hopi muchanan i hobennan ku ta siendo afektá pa medio di social media. Esaki ta un punto ku nos por wak ku ta hopi importante. Nos tin ku bai riba dje pasobra TikTok, Instagram i tur e rednan social no ta e problema. E problema ta ku nos nos por observa ku mayornan hopi biaha no sa kon pa kontrola e akseso na social media. Anto p'esei nos ta trahando ku muchanan i ku hobennan pa duna psikoedukashon, pa duna diferente informashon pa nan por siña kon. Con pa usa, pasobra ya ta un realidad cu nos tin social media, pero con pa usa adecuadamente. Bo sa ta hopi interesante pa nos por siña un tiki di boso con esey ta bay. E con boso ta pone e ataca e situacion pa un mehoracion especialmente pa e muchanan. Ok. Pa prome nos tin un den nos trabao, den nos sesionnan nos ta trahando no unicamente cu e mucha of cu e hoben. Nos ta nos ta bay riba famia henter. Pasobra nos ta nos ta observando un problema grandi di comunicacion. E hopi biaha mayornan no tin comunicacion cu su yunan. Anto e hopi biaha nos ta kere cu gritamento of e golpe ta e unico solucion pa nos por reprende of mehora e situacion na cas. Anto nos ta dunando e informacion, nos ta dunando psicoeducacion manera mi a bisa, e pa no djis pa muchanan sino tambe pa famia. Anto nos ta haciendo un trabaho trabao hunto cu cu famia henter pa nos por comprende un poco mas e situacion. Si nos yega na e parti pa bo splica nos con e trabao ta pa e adulto of e mayornan, e famia, kon bo sa ta ataká e famia i ora pa bai pasobra e mucha ta inosente, e ta pasa den hopi kos, pero e ora kiko ta e trabou pa e mayornan pa duna nos un ehèmpel kon esei ta bai. Hopi biaha loke nos ta hasi ku muchanan mes ta duna nan un space pa nan por prosesá nan emoshonnan, duna nan tools kon pa handle ku sierto situashon i ku mayornan mes tambe nos ta hasi hopi psikoedukatsi, siña nan i duna nan hopi tools kon pa deal ku sierto situashon. Di un forma mas konstruktivo. Hopi biaha tambe tin ta makan ku e relasi i komunikashon di mayor ku yu. Manera Maria Camila a indiká, hopi biaha e komunikashon ta mas focus riba mi ta bai disipliná e mucha, mi ta bai zundr'é, mi ta bai dale, pero ègt e parti di sinta i papia i skucha aktivamente hopi biaha lamentabelmente no ta ei. Na skolnan tambe nos ta hasi psikoedukasi, nos ta duna diferente presentasi i lesinan pa generá konsenshi. Por ehèmpel, di e parti di emoshonnan, di e parti di posibel adikshon, e parti di uso responsabel di social media, pa tambe duna hopi muchanan un tool, aunke nan no ta direktamente kliènt ku nos, pa nos kuminsá tambe traha aktivamente riba e parti di prevenshon. Osea, e ta algo ku bo ta tuma nota di dje kada biaha, no? Ku bo ta mira muchanan hopi chikito, pero e e salbashon awor aki ta duna nan un un selular òf un tablet ata aki pa bo por entretené mientras ku ami por hasi mi otro trabou òf hasi algo asina aki, pasobra lubidando e konsekuensia ku e por tin despues. Sí, no solamente ku social media, pero tambe tin hopi estudionan ku ta indiká ku e konsentrashon di muchanan ta birando kada biaha mas kortiku. Ku den konversashon ku diferente dosentenan nan mes ta notice ku por ehèmpel muchanan no por wanta nan konsentrashon mesun bon ku ban bisa sinku aña pasá, bisa dies aña pasá. Anto hopi biaha esaki tambe tin ta konsekuensia di keda usa e tablet, keda usa weganan ku ta duna bo mane rekompensa instantáneo. Entonces e kapasidat di warda i pasienshi di mane mi ta keda traha pa algo ku mi kier ta bira hopi mas redusí den muchanan. Nan ta haña iritabilidat hopi mas halto, hopi mas difikultat pa nan kontrolá nan emoshonnan. Tur konsekuensia di e uso di tablet. Tablet ta un herramienta. Anto mane un herramienta bo por us'e den formanan positivo pero tambe den formanan negativ. I si bo ta us'e ocho ora largo e lo tin su consecuencia. Na Stichting Hunto con e persona ta yega cerca bosonan? Ok, nos tin varios forma di yega na Hunto. Un di nan ta pa medio di dokter di cas. E personanan por ser bay cerca e dokter di cas. Dokter di cas haci un verwijsbrief pa nos. Tambe nos tin pa medio di scol. Nos por haya meld aan di skol y tin tin persona cu ya mester di ayudo pero no tin dokter di cas anto nan por bay cu nos nan por bay cerca nos y por haci un walk-in pa nos por atende. Mi mi por haci e pregunta aki si bo ta sinti of bosan ta sinti cu Na Aruba nos e ta hopi halto, dus e casonan ta hopi halto cu e problema aki? Sí, sí, sigur. Nos tin, nos ta trahando riba un waklist. Y nos tin hopi hopi muchanan y hobennan principalmente. Mi ta kere cu un problema principal ta e situacion di manera tabu cu ta salud mental ainda na Aruba. Nos ta kere cu salud fisico ta unico cos importante y salud mental ta mesun cos de importancia. Tambe mester ayudo, tambe mester papia, mester busca algun forma pa mi por duna un un ayudo extra, pa mi por haya un ayudo extra y mi ta kere cu si, ta ta hopi halto, nos ta trahando riba dje, pero nos ta observando consecuencia awo, nos ta den un mundo en general cu nos ta bay hopi lihe, nos tin cu haci hopi cos, tin dos, tres trabao, anto nos no tin nos pasenshi ta. Ta bai haciendo mas cortico. Anto si mi no tin pasenshi, mi tin yu, mi no por trata mi yunan pasobra mi no tin pasenshi, mi no mi no sa con pa deal cu e situacionnan cu nan ta bai Sa, trece. mi ta keda hopi pensando cu dicon ta e scol tin cu yama y no e mayor. Kisas e mayor no sa of e mayor tin miedo of algo, tin algo pakico dicon ta e scol tin cu Alarmá i no e mayor ku ta bisa bo sa kiko mi hasi pa nos sera e parti aki. Vooral ku muchanan, e indikador mas grandi ku algo ta pasando den salud mental, hopi biaha ta komportashon. Dus ora tin kambionan den komportashon, ban bisa ta un mucha trankil, anto derepente ta kuminsá bira fresko o ta kuminsá bira agresief ku su otro klasgenoten. Einan e dosente kasi semper ta aktivá alarma, ta puntra nou ya. Kiko ta pasando? Hopi biaha tin ora mayor tambe ta bin serka nos, no, e mucha ta hopi rebelde, ta hopi fresco, mi no sa kon pa deal kuné. Dus hopi biaha ora bo ta kuminsá wak e origen di e komportashon ta pasobra algo mas ta pasando, e mucha ta sintiendo malo, algo ta pasando den famia, por ta un separashon, anto es einan bo ta kuminsá hañ'é. Wèl, den nòmber di nos tur di nos mainta hopi danki pa kompartí esaki ku nos, pasobra ta asina so nos por Presenta e problema y pa asina aki bay yuda solucione pa pa nos tin un un Aruba hopi mas dushi cu problemanan cu salud mental sin tin mester. Bo kere bisa algo mas pa nos despidi? Wel, masha masha danki pa e oportunidad aki. Sigur sigur. Igualmente. Hopi Masha danki danki pa pa e bosan invitacion. tambe stichting hunto hunto cu nos sa ki ta nos mainta. Un djis. Nos tin hopi mas pa sigui konta bo. Nos ta kinan bibo i direkto for di Stellares Casino. I kedao pendiente, ta pendiente pasobra si bo no a haña e number ainda, nos ta duna bo e number di telefòn ku bo por manda un WhatsApp i bo tambe por haña un oportunidat di ta e VIP ku ta bai disfrutá di un biahe pa MGM Las Vegas. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. nos ta back pa nos continua cu mucho mas. By the way, ta tin algo cu m'a lubida di comparti cu boso e alegria ora m'a tende esaki. Djaluna nos ta tin un programa special di epilepsia. Anto e reaccion di mas bunita cu nos of cu ami a haya ta na pia di trabou ta tin un señora a haya un atake di epilepsia. Anto e persona cu a yuda e dama aki, casualidad of no casualidad, el a wak e programa y door cu el a scucha kico e tin cu haci si bo topa un hende kita cay, sacudi of bati loke sea, con bo tin cu trate, anto esey tawata e solucion. Paso ora el a wak e programa el a haya sa Kiko e mester a hasi e por a yuda e dama of e señora aki na pia di trabou kon a haña un atake? Wow, ta kosnan hopi bunita pa tende, pasobra esei ta e idea di e programa pa asina ki nos por transmití i duna yudansa na tur hende ku tin mester i hasta pa nos mes. Kuantu kos nos ta siña, meskos ku nos ta bai siña awor di Jazeera, pasobra E numbernan di telefon a tende bira loco, aki rato nos ta ripiti e number pa bo, nos a comprende ta hañando bon reaccion. Esey ta un bunita. Sí, asina mes, nos ta hañando bon reaccion. Un biaha mas nos kier recorda si bo a haña e number, corda share cu bo amigonan, bo famia, pasobra cu manera mi a bisa, bo ta bisa nan mi ta duna bo e number, pero bo ta hiba mi cu bo si bo gan'el si. Pasobra esey ta un bon deal, right? Si mi duna bo e number, bo ta hiba mi cu bo. Ta mi a duna bo e number. Ama number. Hopi bon, hopi bon. Sí. Nos ta bai riba otro promocionnan cu tin tambe di e parti aki. Nos tabata tin djaluna cu a pasa, nos tabata tin un evento ariba lama, manera bo sa djadomingo nos tabata tin e tan famoso Super Bowl cu a tuma lugar. Na Aruba Marriott nos a haci un evento caminda cu nos guestnan por a bin wak e evento aki ariba lama cu un screen enorme. Dus e tabata un experiencia inolvidabel pa nos guestnan pasobra cu bo tabata casi sinti cu bo tabata den e stadion pasobra cu nos a pone un big mega screen on the beach, nos guestnan a bin enjoy e wega. Con esey ta ta? Como ariba beach e ora ey? Ariba beach e tabata ta. Si tur nos guestnan tabata riba beach pasobra e ta pa nos mericanonan, nos bishitantenan esaki ta algo hopi grandi y mi a experiencia esaki tambe hunto cu nan. Nos a pone echt bo sa e snacksnan cu bo ta haya ora bo ta bay wak e wega, e hot dog, e nachos. Si, letterlijk un ambiente inolvidabel. Anto kico nos a haci? Djaluna nos a hasi un after party pa nan hunto ku Enfusion ariba lama dus nan tur tabata sa ku tabata tin manera un game after party carnival edition riba lama. Awor nos turistanan berdad hopi aña of hopi biaha ta bin Aruba antora nan ta skucha di nos carnaval nan sa di nos carnaval pero hopi di nan semper ta duna e comentario di bisa si mi tin un auto mi no conoce e camindanan pa mi por bin para wak carnaval di Aruba dus hopi di nan ta prefera di wak na television pasobra di berdad Si bo no konosé e isla i unda bo tin ku para i i mayoria di nos lokalnan ya ta aglomerá ariba e ruta kaba, dus pa un turista e ta bira fastioso. Anto ora nos ta bisa nan no wòri, nos ta bai trese e eksperensia di karnaval pa boso despues di e Super Bowl event. Anto esei ta lokual ku nos a hasi, nos a bin ku un evento riba lamá, nos a hasi un un beach party di karnaval i nos guestnan a gosa esaki Pero inkreibel. e partisipante mes den trahe di karnaval, kon boso hinka esei den otro? No, nos no tabata tin esei. Dus e tabata ègt, nos ta ke pa nan skucha e músika di karnaval, pa nan por baila, pa nan por mes por enjoy, enton krea ambiente nan mes. Nan a gusta, nan a baila riba e ritmo di komienso di e anochi te na final, nan no tabata kier a stòp. I na final di anochi nos guestnan kedando na Aruba Marriott a bisa nos, wow, esaki ta un experiencia unico pasobra cu. Esaki ta prome biaha boso haci asina aki? Si, corecto. I nan a gusta masha hopi mes pasobra nan ta bisa, nan semper ke baila e cantica di carnaval, claro como turista semper tin hotelnan tin show di carnaval, pero nan ta experiencia esaki por ta un dies minuut, un diesdos minuut di e show cu tin y ya el a pasa, pero akinan nos ta duna nan dos ora di non stop music di Enfusion cu puro cantica di carnaval. E tabata un jump in pa nan y e tabata pa nan so. Nos tabata tin un lugar local tambe cu a join e anochi ey. Mas cu claro nos localnan gusta e ambiente, nan no por keda Sí, afo. nan ta e trekpleister ey ora y pa nan sa con tin cu hacié. Exactamente. Pero no, nos turistanan, tur e canticanan di carnaval popular, nan ta comprende, nan sa. Mane tin un cantica famoso awor aki na nan, si mi no ta hera di Groove Masters di The Horse, algo asina ey. Nan a doet mee. For di prome comienzo caba cu nan scucha e letra, nan ta sa exactamente kico pa haci. Anto esey ta masha leuk mes pasobra cu nos ta bisa nos ta duna nan e experiencia na na Marriott, it not it's not about the beach and the sun, pero e ta tambe pa duna nan e taste, laga nan bib'é na nan forma cu nos ariba lama. Y esey tabata algo cu nos a haci masha nice. Mi imagina cu e reaccionnan despues a sigui te awe ainda nan ta papia di dje. Si, awo e demanda bira di nan parti cu si ta algo cu nos ta bay haci regularmente pasobra nan kier experiencia esaki. Den e dianan cu ta falta aki, ya, e dianan ta hopi cortico pa arma algo asina, pero Cinco dia lo ta mas, nice. Kico bo si. ta pensa ainda den ultimo weekend aki ainda pa nan? Mi ta kere cu nos lo bay haci algo hopi mas grandi pa nos guestnan ora cu e inicio di carnaval cuminsa e aña aki 2026, mas den november nos ta bay haci algo. Djesun djesun. Asina mes. Dus algo cu nos kier plania for di comienso, laga nos turistanan sa cu carnaval ta bay cuminsa na Aruba e fecha aki y si bo ta kedando na Marriott, esaki ta locual cu bo ta bay experiencia riba beach. Den e direccion ey nos lo bay. Tremendo! Sí, sí. Hopi hopi nice pa algo asina ta algo hopi importante. Correcto. Pa cu boso mercadeo y pa cu e turista tambe pa e keda bin bek. Nan ke sinti sinti nan ey mi ke bin bek. Correcto. Y al mismo tiempo tambe nos a probecha di promove y recorda tur hende y a traves di nos maita tambe nos kier recorda tur hende cu nos famoso promocion di Deal the Cash nos tin esaki tur djadomingo pero debi cu djadomingo bo ta e parada grandi y nos a dicidi e ora ey cu nos ta bay move e Deal the Cash di djadomingo nos ta bay haci esaki djaluna. Entonces e ta bay ta un Deal the Cash Carnival Edition. Caminda cu nos ta bay tin e mini version di Infusion tocando kinan cerrando e periodo di carnaval. Pues riba un djaluna y e ora ey nos tin e premionan di Deal the Cash caminda cu nos tin diescinco ganador y e e persona dus e premio minimo cu bo por bay cune ta 7500 dollar si bo escoge e envelopnan corecto. Bo lo bay cu 7500 dollar pero nos ta bay tin premionan extra e dia aki door cu ta e edicion di carnaval. E ta un edishon speshal, dus tur hende ku ta hungando den e dianan aki, aki na Stellaris Casino, ta hañando ticket pa partisipá Osea, djaluna. nunka no ta di mas i nunka no ta di ménos pa menshoná kon mi por bira miembro di di casino. Sí, masha fásil. Djes bin kinan ku bo ID válido i presentá na Players Club. I awor kinan den e siguiente segmento ku nos tin na final, mi ta bai mustra e T-shirt. Tur hende ku inskribí òf bira miembro di Stellaris Casino, Claro cu bo identificacion valido bo ta haya 15 dollar pa hunga y awor aki nan nan pa e aña di 2026 nos ta crea algo adicional, bo ta ricibi un t-shirt tambe manera bo yega 25 punto. Anto e t-shirt nan cu nos ta crea tur luna nos ta cambia e diseño pasobra e ta bira un collectors item. Ku ku mas tanto pa nos turista pero nos lokal tambe si bo ta un hende ku ta gusta t-shirt e diseño ta bai ta un diseño úniko i eksklusivo. Dus bo lo bai mira e t-shirt ku nos tin awor aki na nan, nos guestnan ta birando masha loko mes pa nan pasobra e ta algo hopi bunita i ta algo ku bo kier tin den bo Mi ta kolekshon. imaginá pa nan pasobra no ta kustumber ku nan ta bisti e t-shirt asina ki ya. Korekto, si. I por e nan hañ'el komo rekuerdo sigur. Dus awor aki nan ora ku bo inskribí e ta pa nos turista i nos lokalnan. Dus ora ku bo inskribí pa bira miembro aki na Stellaris Casino, bo ta simplemente haya bo ta haya 15 dòler ariba bo karchi pa bo hunga i despues manera bo yega 25 punto bo ta risibí bo T-shirt komo un rekuerdo di Stellaris Casino pa bo tin. Tremendo, asina ta esaki ta djis un tiki di loke Stellaris Casino ta ofresé bo i bo mester sinti bo orguyoso si bo ta parti di e famia aki. No papia mes tur e campañanan cu nan tin durante mes ora. Awor aki Stellaris Casino ta un partner tambe di Nos Mainta y durante henter e aña aki lo bo bay tende nos ta bay invita bo, guia bo den henter e celebracion aki cu ta culmina fin di aña cu nos no ke papia mes pasobra ainda nos ta corda loke a pasa un par di luna atras, dus e ta algo excepcional. Korekto. I manera mi ta bisa, ora ku bo yega Stellaris Casino, den e último tres dianan aki, total, mi por bisa ku nos a repartí kasi treshen mil dòler na jackpot so. Mi ta papiando di Jackpot so. tres dia, no? Dus e último tres dianan aki. E ta simplemente bo suerte. Nos tin e mashinnan, manera mi ta mi ta bisa wak e mashinnan aki pa mi purba di wak su jackpot. Pero tin biaha ku 25 sèn. 50 cent e un spin ei ta bai duna bo e jackpot ku bo tin. Pasobra aki na Stellaris Casino e mashinnan ku nos tin hopi biaha ta jackpotnan ku ta baha randomly den bo mashin. Dus mi no sa si Ivan ta hunga mashin. Bo ta hunga mashin? Sí, sí, bes en cuando, ora por. Bueno, bo sa, awor mi ta papia ku mi kolega camera man Gaby. Di ki, bo sa, mi ta para wak e mashin, mi ta wak e nan 30,000, mi ta wak boy dje 13,000, boy dje tin un otro di 500. Mi pensa, what about nos pidi djis dies dòler, anto bah'é. Korekto. Bo, wow! Sí, bo sa, esei ta e trend ku mi ta mira hopi ta pasa riba flur akinan, pero ta algu ku mi mes ta hasi personal den mi orario personal, pasobra mi ta bishita otro kasino, parti di mi trabou, mi tambe ke eksperensi'é, no? Anto kiko ami ta hasi tin biaha, nos ta sali grupo di amigo, nos ta bai, nos ta bisa ey awe nochi nos tur ta pitch in un zak heldje, nos ta yega un kuater shen, un sinku shen dòler, nos ta bisa oke e mashin ey nos ta bai riba dje, nos tur ta hunga, oke abo ta spend awo, ami ta spend, asina. Anto e ta bira algo hopi leuk, pasobra tin biaha ora bo ta hunga bo so, bo bai bo plaka kaba, en ta leuk no, pero bo tin ku hasiel e leuk, anto nos ta mir'el aki den tambe, nos ta mira gruponan di amigo ta bin, nan ta bin ku un montante, anto nan ta keda riba e mashin eynanan. Antora si e si ban bisa e jackpot dal, nan ta partiele den nan nan ku nan. Nan ku nan. Antora esei ta hopi importante pasobra e ta importante ku ora bo ta bai kasino bo komprondé, bo komprondé e mashina. Nos tin hopi mashin por ehèmpel ku bo tin ku yega, si e mashin ta bisa bo e ta bai paga, garantisá. Pero kon e ta. E ta bisa bo. Serio? Ora bo yega na e mashin, e mashin ta bisa bo e lo bai paga bo promé ku 5000 dòler. Dus ora bo ta yega bo ta bai wak e mashin, si e mashin ta na 4900, unda bo ta bai hunga? Akinan tòg? Pasobra e ta bai, e ta bisando bo ke tin ku paga, e mashin mester paga, asina e sistema ta gezet. Dus bo ta bai haya e area einan, nan ta bai yena ku hende, pasobra nan sa ku e mashin ta bai baha. Anto e parti mas dushi di dje ta ku bo no mester tin un kombinashon. E ta bai baha random, ke men di dje por dal di bo, kualkier mashin por dal. Anto esei ta un di e tipo di teknikonan òf statistikanan ku awor aki nan ta krea den hopi mashin pa atraé e hendenan pa hunga mas hopi. Pasobra tin biaha bo ta hunga tur bo ta konsentrá riba e kombinashon. Tin mashinnan ku di bèrdat bo mester tin un kombinashon pa bo baha un jackpot. Pero awendia tin hopi mashin ku ta bisa bo, Promé ku e yega 5000 mi ta bai paga bo. Anto nos tin hopi di e mashinnan aki ariba flur ta simplemente drenta, kana i wak i kua ta papia ku bo, kua ta bisa bo, mi ta bai paga bo promé ku tantu. Ami sa e mashin ta papia ku mi basta rato. Basta rato e ta bisa, ey aki estoy. Esei ta un señal. Ora nan ta bisa ora ku bo ta sintié, yega. Ora bo ta sintié ki den, bai hungué pasobra ta pabe ta. Pasobra hopi biaha tin, mi tin hopi kliente bisa mi, Homber Jazira, ma algu a bisa mi sinta na e mashin, ma pas'é forbei, un hende sinta la dal, mi a bis'é, awel skucha loke ta bisa bo. Sí, sí, I asina ta ta pasa bai. den nos bida diario tambe, hopi biaha bo ta haña informashon, Sí, bo no ta wòri. bo no ta wòri, bo no ta siguié. Anto otro, ora ku otro hende hañ'é, bo ta bisa, No, purb'é, bo nunka sa, bo nunka Ya, sa. e ora bo ta hasi, hasi excuse. Korekto, sí, asina mes. Jazira, hopi hopi nice mes kombersá un rato ku bo. Ta e dushi ambiente ku tin akinan. Sí, sí. Bo trabou, mi ta sinti ku ya, bo ta biba te otro banda di Aruba ya, pa bo yega trabou i hasi esaki, ta ku e ambiente huntu ku bo koleganan i bo team. Sí. Ta algo hopi nice, hopi Korekto. nice. No, nos ta hasiel ku hopi amor, nos tin un team es tremendo, hopi animá, hopi motivá pa hasi e trabou aki. E no ta ami, e no ta Jazira, e ta full Stellaris Casino, nos ta papia di e slot team, di e table team. Si nan no pone nan parti, nunka lokual ku nos ta hasi ta bai ta successful. I no, nos tin ku bisa, nos ta gradisí kada un di nan pasobra ku Traha den casino no ta facil, no? Dus y nos staff di Stellaris Casino ta bin haci el'e tur dia cu amor, cu un smile riba nan cara, un dia nobo, no? Nos ta aprecia esey masha hopi mes. Ey, hopi hopi danki. Y mi ta invita bo kere nan, pasobra aki rato mi ta bolbe duna bo e number si bo no caso bo a perde un chance di tende. Nos ta bay duna bo e number telefon cu bo por manda bo WhatsApp. Simplemente n'e WhatsApp aki bo ta manda bo Skibi Las Vegas. Las Vegas. Las Vegas y bo ta haña un message back cu ta pone bo yena bo nomber, bo email, bo adres y bo ta den tombola pa bay Las Vegas y e premionan cu nan ta parti durante henter e temporada. Asina ta kirato stand by djis aki nos ta bolbe duna bo e nomber. Djis nos ta back cu bo cu mucho mas despues di e pausa. me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Y nos ta back pa continua cu mucho mas aki den Stellaris Casino. Nos ta na Marriott. Esaki ta nos mainta y danki pa escoge e programa aki pa entretene bo na unda sea cu bo ta, na hospital, den oficina, den diferente edificionan di gobierno, television ta sendi, bo ta wak nos, tin bia bo ta bisa, bo sa hisa e volumen tiki pa mi tende kiko e meneer ta papiando di dje. Loke nos ta invitando bo pa bo ta hunto cu nos y hunto cu mi, mi tin Chibi, Chibi van der Hans cu ta yorando su vacacion despues, djis un par di dia mas. Chibi, bon dia, bon bini den e programa. Bon dia, Ivan. Si, ta un post m'a pone, anto bo haña yen reaccion riba dje. Ser, si, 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 m'a haña, mi di, pero a mi tabata mas bien, e post ei tabata mas bien na unda bo a ke. Si bo tabata na Aruba of bo tabata afó, e no ta mustra mi na Aruba. No, vakansi mi tabata. Bo tabata di vakansi. M'a haña manera heimwee, haña gana di vakansi atrobe, si, si. P'esei, p'esei, m'a wak e post, mi di, no, esaki ta un post ku bo ta afó, anto m'a pensa lo bo a biaha kaba. I bo ta ku vakansi. No, nos tin dos parada grandi ainda pa bini. Hopi bon. Kon ta bayendo, Teo? Hopi bon, hopi bon. Revistanan a kaba. Tuma bende. Bon, m'a wanta un par pa, pasobra durante aña tin hende djafó ta bini ku tambe kier. Bo sa pasa propaganda pa Carnaval di Aruba, mi tin un cantidad warda ainda. Pero asina no ta pa benta mas awor aki nana. Ke mi a ya bo sa, pa otro aña e speransa ta, of e decision, e determinacion ta pa bin cu e revista mas trempan. Mas trempan. Djesun di november nos kier publike, pero claro e ta depende tambe di un schedule di Carnaval. ku no ta den man di Bakanal. Si ta na diskushon di organisashon di Karnaval, i mi ta bisa no pa Bakanal na promé lugá, pero pa Karnaval di Aruba, pa Aruba i Aruba su Karnaval, un skedjul trempan ta hopi importante. Bo sa, e manera ku bo ta bisa e loke ku bo ta hasiendo ta un trabou ku tin ku bai imprenta. I bo no por saka un revista Bakanal den e kaso aki, anto bo no tin. E schedule ni e mester ta tentativo, e mester ta algo fiho, e no mag tin, bo sa esaki a schuif einan, esaki a bai a banda, esaki ta, no, e tin mester ta algo fiho. Fiho, si, algo cu ta oficial pa evita confusion, pasobra con cu bai bin, Ivan, hopi hende ta busca un bacanal pa wak e programa den dje, e schedule den dje. Banda di e revista nos a publica tambe un schedule en route map. Mi ta mi sa si bo ta corda den e revista Tabatin un folder, anto tin di schedule y schedule un biaha mas den dje den calendar vorm y e ruta, e ruta dje paradanan cu ta duna informacion hopi importante cu e aña aki mi a trahe cu cooperacion di CMO, Crisis Management Office, nan a duna mi tur e informacion importante pa parada, pa rutanan di carnaval y nan tambe keda hopi contento cune. Y e mapa. Contrario di e revista e mapa ta por nada. Na e kinan ta un iniciativa di Minister Wendrick Cecilia cu a haña importante pa bin bek e schedule en route map y asina tambe haci uso di esaki pa hiba un mensahe na ingles di carnaval pa primeramente e turistanan y claro pa resto di mundo eigenlijk y local. Ya, Un rato pasá mi ta tin un algun konosí ku mi tin di New Jersey, nan tabata kinan. I bo ta ripará kon importante un buki asina ta hunga pa nan komo turista. Ma kombersando ku Jazira tambe ta bisa pasá e turista ta bin e no sa di nos ambiente, e no sa, e tin, e sa di e ambiente, e ta tende e promoshon, pero kon e ta yega, na unda e ta bai para. I ora e yega na e lugá por ta e tin asina hopi hende e no por pasa. E no konosé tur e kamindanan ku nos konosé akinan. E ta bira e ta bira difísil p'e, no? Anto e bukinan asina aki por yuda. I foral e mapa, e mapa ta por nada. Biniendo bèk riba e schedule en route map, mi tin ku gradisí Patrick Melchers na Aruba Turismo Authority, un team, su team, ku a yuda mi òf a yuda a yuda parti E e schedule en route map nan akinan na foral den area di hotel. Caminda hopi turista bini ta cay den e temporada di carnaval y prome cos cu nan ta puntra ta si nos tin un programa. Esey tabata hopi practico y claro parece Aruba tambe localmente nan a partia tambe rond. Bo a logra pone na airport mes tambe? Bo haña cooperacion? Si. Airport tambe mi a hiba toevallig, si, si. So poco di mi ta core, bo core riba caminda Seriteishi, bo ta biniendo playa. Mi no por a caba di conta e rabonan di e avion cu ta para na nan gate. Mi a cuminsa purba, bo sa, bo ta cuminsa, mi a perde, mi ama cuando nuebe, dies ta bay. Ta hopi vuelo, por ahí un djasabra, no? Si nan no haña na airport, nan ta haña e caminda nan ta bay keda, na hotel cu nan ta bay keda. Of ora nan sa ta wak den supermercadonan, restaurantnan. Otro aña nos bai haci un trabao, ne bisa. Ah, nos mester sinti nos hopi orguyoso cu nos ta haciendo un mercadeo pa Aruba, pa e turistanan bini. Anto na awor aki ta e temporada, nan ta bin pa wak e parada. Y mi mi decision ta tambe pa bai reactiva arubabacanal dot com. Entonces e website. Ya, prome ku bo bin Aruba e ora bo sa kiko ta kiko, kiko ta andando. Klaro e website ta digital i e reach ta mas grandi, no? Mas grandi ku revista i mas grandi. E por ta un yudansa pa bo tambe si kaso bo no keda kla ku e programa mes pa e buki, pasobra bo tambe tin deadlines pa e buki. Pa e revista si. Pa e revista, si. E schedule en route map ku ta bai, manera bo ta bisa. Mester bai imprenta, mi tin un deadline p'e. Korekto. Anto si bo no tin hende ta kon e ta kon bo ta handle e? E ta un stress. E ta un stress. Bueno, mi stress Awor sa papia di salud mental, bo mes a sinta skucha mi No, mi stress, mi stress mas grandi, Ivan, i mi ta bolbe ripití, mi stress mas grandi no ta pa Bacanal na promé lugá, ta pa Carnaval di Aruba na promé lugá. Ku meresé, nògmaals mi ta ripití atrobe, ku meresé un planning di trempan. Un schedule trempan pa tur hende local y internacional cu ke bin bishita wak kico ta kico di carnaval, E por haci sa un kico ta diferencia bay hopi pasa y grandi ki si bo ora ta tin. bay pasa. Mi no Exactamente. por mi no por caba di stress ariba esaki. Ta hopi hopi importante. Bo sa si mañan e wak e manera cu bo ta papia cu bo ke bin activa e website atrobe E ta bai haña su su akohida, hendenan ta bai kuminsá plan a basá riba e informashon ku bo ta duna nan. Sí, nos I a esei ta hopi importante. Sí, nos a launch e arubabacanal dot com, mi ta kòrda Carnaval 65 2019. Ya el a kuminsá haña akohida kaba 2020, Carnaval 2020, dus nos di ban, ban full p'e pa 2021, lugá Covid a dal. Covid. Covid a dal, mester a bah'é, ni ni Carnaval, ni ni revista, ni website. Sí. No tin biaha pa start up bek, e ta bolbe tuma su tempo. Sí, sí, anto esei a, entre otro, a laga mi hopi cansa, bo por bisa. Ma de laatste añanan kinanan, mi a haci tur mi esfuerso pa pa a bin bek cu e revista, cu e schedule route map, y awor kinan e planning ta pa arubabacanal dot com. Mi a caba cu e buki La Volume One, esei tambe ta un trabou hopi, hopi grandi. Pero cu Aruba tabatin mester. documentacion asina. Esey tampoco mi ta caba di stress riba dje. Nos mester documenta nos nos herencia cultural. Exacto. Ta e ta hopi necesario, hopi importante. Bo ta hañando bon cooperacion pa haci esey? Of pa continua cu esey pasobra bo a haci hopi caba? Si, e cooperacion a bin bon di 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 hopi banda, e cooperacion bin hopi bon. Fondonan cu tabatin placanan disponibel a a Unoca, Mondriaan Cultuurfonds, Het Cultuurfonds cu antes tabata Prins Bernhard Cultuurfonds. Sector priva tambe, Aruba Tourism Authority mes ta un, Setar NV tambe tabata otro, Lijsten de Cuba y Laboratorio Familiar. Mi ta corda for mi cabes. Te hasta mi druk na Hulanda, druk case a a a pone un parti pa realisa e e e proyecto di Lab Volume One aki nan, e buki grandi. No, ta hopi nice pa e con aki keda documenta. Bo sa poco di mi tata wak na Telearuba aki mes ta tin un programa di e e discusion cu tin di road march cu soca. Anto bo ta mira hopi importante con documentacion ta haci su su trabou. Si e ta documenta, sea ta skirbi of e ta riba video, e programa ei a hala un atencion asina grandi mirando e discusion entre soca, kico e road march, si road march ta un genero o no, tur hende e ta hopi importante, hopi interesante. Ni e dia cu e programa ei a lansa mi ta kere e no ta tin e atencion cu el a ta haña awor aki. Ta sumamente bon. Nos a mira hopi di nos den feliz memoria Helva, nos a mira Gario cu conta e storia cu awe tin un peso importante. Anto mi ta sey mi ta loke bo ta bisa nos herencia nos tin cu nos tin cu skirbié, filmé, pone pa pa nos por keda corda y siña di dje. E pa e buki mes, papiando di Hildert Cruz, ke en pas descanse, cu ne mes, entre otro mi tabatin entrevista encuanto esaki, Cu e nomber di Calypso Road March Contest a cambia na 2013 na tene prome biaha e Kaiso en Soca Monarch. Road March, segun Hildred ta splica mi, no tabata un, no tabata y no ta un E no ta un genero, e no ta un genero. Esey un kemen ke por bira un genero den futuro. Juist. Soca ta deriva di Calypso. Tin e Calypso, e slow Calypso, no, cu ta, ya, keda cu e nomber di Calypso. Y e fast calypso cu despues a haña nomber di Road March, pero no hustifica, pasobra Road March eigenlijk segun Hildert ta e titulo cu bo ta gana ora bo fast calypso gana. Ja. E fast calypso enanan despues a haña nomber di soca y soca tin power soca, tin groovy soca, tin Tur e soca. diferente vertakkinan, Ja. bo diferente genrenan bo bisa y Road March ta un titulo. Esey, nogmaals, no ke men ku Road March lo por bira un genero, ta depende, ami no sa precies kon bo ta pak e an pa e bira un genero, pero mi a tende Gion, Gion a bisa, Gion a no, papia di dje a ku bisa el hasi su, ku, ya. su influencia den su kontaktonan kon pa Hasi di hasi el Road ke March e por bira un Aruba genero. un genero. El a bira algo uniko atrobe di Aruba. Hopi, hopi, si, e ta bira algo uniko e ora, si. Hopi nice. Pero abo ta percura pa documenta esey den bo bukinan? Si, si, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta keda pendiente di sort di desaroyonan asina na nan con cu bay bin pa documenta nan pa futuro generacion. Pasobra nogmaals ta importante pa sa E e e e e kosnan aki nan wak Hildert Cruz mes no ta ku nos mas, pero dor di ku el a kompartí e informashon ki nan ku mi awor, awendia e ta dokumentá. E ta dokumentá, e ta hopi importante e detayenan aki. Sigur sigur. Falta algun dia mas, Dos parada Chibi? grandi. Dos parada grandi. Dos parada parada mas grandi. Ya. Tras di otro, ke men si ta un parada pa weekend mi ta haña chance sosega ainda, pero e weekend akinan ta bai ta hopi Hopi pisa. hopi duro. Kuminsando for di mañan kaba ku parada di lus na San Nicolas, despues parada grandi di San Nicolas i kab'é ku parada grandi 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 na playa. Na playa. Ba, sin mucho mas, Chibi, hopi hopi danki pa kompartí. Nos lo mira ainda den e kurso di dianan aki. Caminda cu nos a combersa un tiki mas den e ultimo parti Sí, mi ta di. pa, mi ta pasa topa boso team canti caminda para ta cubri e Exactamente. e Bo sa ta parada. na unda nos ta. Sí, exactamente. Mesun caminda nos ta. Mesun caminda di Hopi semper. bon. Chibi, un bia mas, hopi hopi danki pa comparti esaki y bo mesa. No, danki na bosonan un bia mas pa invitacion pa por comparti e informacion cu mi a acumula por medio di mi trabaonan pa Bacanal. Hopi bon. Bueno. Televidente, nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pasa awor pa un segmento di nos cushina. Caminda nos tin nos chef Jeffrey den cushina. Caminda e lo bay compaña bo cu un tremendo algo cu e ta bay prepara. E no lo bida puntra ta kico Jeff ta pensa di haci, pero nos ta bay pasa p'e. Boom, boom, boom! Adelante Jeffrey! Y bon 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 nos ta bek feliz anochi na tur nos maintanan saludos pa boso trobe danki pa e pase shamada cu Ivan ok nos ta bisti nos hanskun awe nos ta bay traha un cheese potato balls si e ta manda un cheese balls pero tambe tin sausage aden nos tin nos batata nos ta machike machika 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 necho asina ok facil kai machika kita hanskun benta afo tira un nobo. Nos ta pone un banda. E batata bo ta pone herbe te ora ke bira moli. Ok. Juist. Enton nos ta koi e keshi. Keshi blanco, keshi paisa, mozzarella, nos ta korta nan na bloki. Na bloki nos ta korta nan. Esaki nan nos no ta raspa, nos ta kon korta nan na bloki. Esaki tabata meimei di e e cheese potato balls me. Ok, nos ta kohe hotdog, nos ta rasp'é, nos ta rasp'é hotdog. Awor bo ta puntra pakiko bo ta rasp'é? No, pa e meskla den e batata, pa bo tin un otro tipo di sabor tambe. Ok. Dos hotdog mes ta bon. Ok. Ami tin tres chikitu kinan, pasei pasei mi a hasi tres. Pero a abo na kas bo tin e grandi, right? Ok. Aki nos ta kohe, boom, den e batata. Fácil den un rato. Ok. Nos ta pone esakinan. Pero nos ta kumsa meskla atrobe. Ta den ku nos ta meskla, by the way, e reseta, laga mi pone e reseta di biaha pa bo. E cheese balls potato balls ta tres batata grandi herbí i machiká, seis ons di mozzarella mozzarella cheese òf keshi blanku kòrtá na blòki, hotdog raspá, salu, green onion chopped, cornstarch, un kòp di evaporated milk, un webo, breadcrumbs i pone hasa. Kla! Aceite. Nos a tira e salo ki poni den dje. Asina aki. Nice. Nos a tira e green onion. Esaki ta pa duna un toke asina ku bo kome bo bisa epa kiko bèri nan kita. Osea pa bo tin algu diferente pa bo duna bo hendenan. Ok. Nos ta bai e cornstarch. Nos ta un cornstarch. Cornstarch of maizena. Ok. Ok, pa e maizena bo ta bo ta bo ta usa e e seis ons. Seis ons? Si, si, si. Si, no, mitad kop. Si. Net su kos. Anto bo ta mesklia tambe. Ok, anto e ora e ta bai kumsa wanta e e batata. Bo ta kohe lechi, evapora. Nechi asina ke. Medio habia asina. Anto un kop. Lechi condens. Esaki ta evapora. Ok. Entonces, awor nos ta mezclé. Juist, mira con zuiver aki. Netjes. Sa con tiki mas di maizena. Juist. Anto awor nos ta bay traha e balanan. Las pelotas. Ok. Skabi mezcl'é un rato. Importante ta pa cu ora cu bo mezcl'é e keda stevig. Como den? No keda wabi wabi. Alright. Nos ta kibra un webo. Nos ta bati e webo. Fácil. Nos ta kumsa sa traha e prome bala. Ora bo traha e prome bala, bo tin ke bo dede meimei, habié, bo tin ke bo keshi, to bo ta lor'é. Fácil asina. Uno. Bon a cuanto nos por saca djaki. Esaki bandanan ya nan ta ya bisa mi caba asili asili asili. Asili nos come. Sí. Juist. Pa con fácil den un rato bo ta haci algo diferente pa bo hendenan por come. Ja? Juist. Hinka bo keshi. Drei. Hasi bo bala. Hinka bo dede. Juist. Drei. Normalmente esaki ta un, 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 bo por hasi un tiki mas chikito, ta depende na abo. Abo na bo na bo cas pero si bo tin hende mane goloso mane mi dus e ora bo ta ser grandi mane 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 ami kina juist netjes keren sa traha dos mas traha dos mas y despues bay hasa nan sa coge mas keshi mete meimei un mas one for the road. One for the road. Ok. Ok, keshi. Ok. Awor nos bala nan ta kla. Ya? Nos ta kita hanskon. Nos ta bisti hanskon nobo. Ok. Kon fásil den un rato nos mainta ta mustra bo kon pa traha un par di snacks nan dushi. Alright. Ok. Nos ta rem op e mes un tiki, nos ta usa esakinan ainda. Esakinan nos ta rem op. Kita nan. Juist. Sta limpia e mesa un rato. Tu ta bisa, ay no, homber tur ora ta limpia e mesa. Ma ta claro no. Cleaners ta papia hopi di bo trabou, keremi. Nos ta pone nos con aki, no, esaki no. Laga nos pone kesh. Ay, juist. Kesh ta bin kinan. Nos webo ta pone kinan. Sa seka nos baki. Awor nos ta tira nos breadcrumbs adi. Alright. Ta basa asina, sende nos stof. Anto nos ta kumsa pas'é den e webo. Kai pas'é den e webo, kai pas'é den e batata. Done. Pasa den webo, den batata. Hende serpita nan ta gusta, hende nan di serpita gusta come koki. Nan gusta come koki yo. Cheese, cheese balls. Saludo pa tur e famianan na Seropita y a bandanan. Saludos pa boso. All right. Ok. Juist. Nos tin tres mapa bai. Ta den un rato. Wak kon fácil den un rato. Bo ta hasi un par di snack na na ku. Ja. E ta e ta hendenan ta keda keda wak ta kon bo por hasi kos sin lihe. Ja. Un mas pa bai. Juist. Un mas. Parece ni nan. Alright. Ku nos ta esa ku azeta ta kla, nos ta kohe un tiki di e breadcrumbs. Pak, i ela kusa spuma kaba, ke mi yabu so. Nos ta tira e cheese balls. Den un rato yu. Manera ta bisa bum bum bum. Hasi wega ku mi yu. Aki, nechi. Nechos. Ok, dan tin ke ta kushiná. Nos ta kita hanskun, nos ta ruim op mesa. Ok. Nos ta laga pa último. Drecha mesa, hasi mesa limpi. Esaki nos ta kita. Alright. Paco den un rato bo ta hasi algo aperitivo pa bo famia y bo y bo sernan keri. Ki mas? Alright. Sta limpi mesa. Nechos. Nechos. Okay. Ta pasame un tiki di e, e papel trobe. Ok. Ok, nos ta bay bolter dan. Ay, dosho, nechi. Mooi, mooi. Necho. Bonita, bonita. Ok? Ta be nice. Puxa. Ako fácil. Bire. Lagi kushina. Fácil, fácil. Nos ta prepara dos hans control, pasoro, pasoro. Nos tin que tira e botan riba dje. Thank you. Ki nos ta hasi? Nos ta pone esaki ariba. No, ma nos ta pone aki riba. I awor nos ta pone den e plato di biaha. Ok. Nos ta bisi nos hanskun. Ruman, de tiene que solo ta rabiado. Mambo, solo ta rabiado. Ok. Esta dire. Esta dire. Ok. Mes coco cheese balls ta hasi. Solamente esaki ta bo style. Bisia, ta koya mi kok bo traha dia. Min ta korda. Bisa nan bo ta korda. Alright. Mi haci asina aki now. Wak ku den un rato por tin algo aperitivo. Ku bo bisiñanan ta bati bo porta, Ey, ta bisiña, nos por bin bek seka bo bishta bo trobe? De ora bo ta bisa nan, Trese batata, trese keshi. Ok. Esta koe nan. Saka nan. Pakiko nos ta pone riba papel? Pa e Saca e chupa e vet, no? E azeta. Netjes. Shownan no ta wega. Sta paga e stof. Alright. Sta limpia e mesa. A keda ku un azeta. E shownan, e ta kla. Awor aki nan ban prepara e plato. Prepara e plato. Asina aki. Sta koe e green onion. Netjes. Y shona wak oki. Boom, boom, boom. Un tremendo cheese balls di batata traha. Anto wak. Wak. Bo ta kere ta wega? Please, resolve esaki pa mi pasobra. Wak con, wak koki. Wak con, wak, wak, oh, ki mas bo ke? Ki mas bo ke? Shownan, masha danki y te otro biaha. Saludo, chao chao! Ta bek pa e ultimo segmento, e ultimo parti cu nos ta akinan bibo y directo for di Stellaris Casino. Manera cu nos ta anuncia den nos boletin di tempo awe, awe 85% chens pa yubida y esaki ta for di mainta tempran a la cuminsa na diferente parti di nos dushi isla Aruba y esaki lo sigui te Despues di dos or di atardi ainda aki aya awa ta yobe. Nos a comprende na San Nicolas tin bastante awa, somewhere na playa tambe tin bastante awa. E ta un bendicion cu nos por ricibi ainda den e luna aki. Poco poco esaki ta bay cu nos ta bay haya tur dia nos ta pidi ki dia awa ta yobe atrobe. Pero sin mucho mas nos ta akinan pa asina aki duna bo e informacion y nos ta den e ultimo pa. Hala cerca, nos ta bay duna bo e number atrobe, un chance. Jazira bisa mi un rato pasai, hopi reaccion, nos ta hopi contento di esey, pero nos ta bay duna bo e number un bia mas pa asina ki bo tambe por djis registra cu bo tambe ta den e avion VIP pa bo bay goza di un siman largo den MGM aya na Las Vegas. Pero prome ki esey, bingo! Amantenan di bingo masha hopi tin na Aruba. Jazira, nos ta den e ultimo parti. Sí, nos prom pa pasobra mi ta bai den e informashon di bingo, mi ta just kere ripití e number un biaha mas. Ah, e number, ate, Sí. ate, ate e number ta bin. Nos ta bai ripití e number un biaha mas ku ta bira 597 7257. Pues un biaha mas, 597 7257. Kiko bo mester hasi? Djis manda un WhatsApp na e number aki di 597 7257 i Text Las Vegas. Manda Las Vegas pa e number aki, automaticamente bo ta ricibi un un reply message cu ta puntra bo pa bo number di telefon, um sorry, pa bo first name, last name y bo email. Dus bo prome number, bo e bo Bo fam. bo fam y bo email. Anto e ora ei automaticamente bo ta participa automaticamente den henter e campaña di Stellaris Casino, Ah, mi caminda ta cu bo por bay Las Vegas Y enjoy un vakantie bon mereci. Exactamente, ami ta bay yenel e djis aki. Style di Sigur. VIP. Algo otro cu nos a bin cu nele pa djabièrnè awor mirando cu mi sa mi no sa si Ivan ta ripara cu ta algo e ta un trend no e ultimo weekend di carnaval e ta bira un trend cu tur hende ta bay busca e ambiente riba e ruta di carnaval right Exacto. So tur hende ta bay para na nan trailer na nan kavel Nan ta Nan ta hasi gosa esaki di ultimo, djabièrnè. ultimo, ultimo oportunidat Sí, ku nan por. i nan ta hasi el djasabra tambe, despues di parada di San Nicolas. Sí. Anto yori nos a bisa dor ku djabièrnè no tin e parada i e schedule ta basta free pa lokual ku ta karnaval, nos a disidí e ora ei huntu ku Bingo Aruba nos ta bai bin ku un bingo gratis pa tur hende Wow! ku ta riba ruta di karnaval, ku ta enjoy nan kabel, pero na kas tambe pa duna nan algu di hasi den ambiente di karnaval, kaminda ku ta bai tin un bingo gratis. Kon esaki ta bai masha fásil. For di awor akinan te ku djabièrna, tur e puntonan di benta di Bingo Aruba, esnan ku ta klientenan fiel di Bingo Aruba, bai buska bo karchi grátis pa bo partisipá. E úniko kos ku bo tin di hasi ta subi den bo outo, unda bo ta kustumá di kumpra bo karchi di bingo, yega einan, bo ta bisa nan, M'a bin buska mi karchi di bingo pa mi hunga djabièrna, i kla. Anto e ora ei djabièrnè shetor di anochi ta bai tin e bingo gratis ariba e kanalnan ku normalmente bo ta hunga bo bingo. Einan ta bai tin wega kaminda ku Stellaris Casino ta bai duna bo e premionan pa bo gana, inkluí bo ta gana credit pa bin kome aki na Aruba Awor si Marriott. tin un hende ta nèt ta wak e programa, e ta haña e informashon aki, e ta bisa bo sa, mi no a hung'é nunka, mi por partisipá? Klaro! Claro, e ta pa tur hende. Si bo a yega di hunga bingo Aruba den pasado of nunca bo a yega di purba e bingo, haci esaki e weekend ki bay busquele puntonan di benta, bo ta bay ariba e Facebook page di Bingo Aruba, anto aki nan ta mira, bo ta mira tur e puntonan di benta cu tin. Por ehempel, ami sa esun e gasoline station cu tin riba Boulevard, eynan mi por bisa bo sigur cu ta un di nan cu bo ta just yega, bo bay cu e gasoline, bo ta pidi nan bo carchi di bingo y cla bo ta. Djabièrnè shetor di anochi esaki ta bai live ariba e YouTube channel, ariba e kanalnan di televishon, no sorry, riba e Facebook page di Bingo Aruba, kaminda ku e promé wega ta paga 250 florin. E di dos wega ta paga treshen florin, e di tres wega ta paga sinkoshen florin. Tres wega e ta bai ta algo di un rato djis pa duna bo un zak heltje, Wow, prepara bo bon. pa e weekend di carnaval y riba dje nos di Stellaris Casino ta duna bo extra shen dollar di credit pa bo bin come na Marriott. Dus tur ganador di e bingo lo ricibi esaki. Kimen ta algo cu nos kier hinca atrobe hunto cu Bingo Aruba pa duna, bo sa, si bo ta bisa bo sa di mi ta cansa, mi no ke sali fey cas, pero toch mi ke haci algo, busca bo carchi di bingo, keda na cas, hungele den famia, ta masha leuk mes. Pero bo mester tin e carchi si. Bo mester tin e carchi si. Anto mas cu claro yori ofo ta esun cu ta bay ta cantando e numbernan pa bo ta Un ganador atrobe hunto Ta, cu nos. Ofo bira master den cantament di bingo Sí, ki. Sí, Ofo sí, ta, ta hacié bon, sí, tremendo. sí. Nan ta Hopi stim'é ambiente, i nan ta animá. odi'é al mismo tiempo ora ke ta canta bingo, pasobra si e no canta por karchi, bo mes sa. Awor ta tempo pa sali busca e karchi awor, ora bon, Correcto. a manera ke Jadira a bira caba na e pomp di gasolin akinan cerca. Sí, Por cierto, na pabia Boulevard. gasolin, net awe gasolin ta subi. Mi mor ya, si, nos tin cu bay depende e prijs di mercado, pero net Correcto. awe gasolin ta Sí. subi, nos spera que no subi hopi. Correcto. No, nos tin, ya, punto di bentanan cu tin, ta hopi lugar tin, por ehempel na Queen Euro Bingo Center, bo tin na Shaba Pace, na Citgo Palm Beach, full rond di Aruba tin E hendenan cu ta full hunga bingo sa sa, precies, sí, nan sa pa nos precies. cu no ta hunga e hopi, Sí. nos tin cu tene cuenta cu Y esey. atrobe mi ta bisa, just bay riba e Facebook page di Bingo Aruba, masha fácil bo ta haya tur e puntonan di benta, tin bòrchi poni tur kaminda tambe. E bedoeling ta pa bo no keda afó, pasobra e karchinan ta limitá, ma lubidá di bisa esei, òp es òp, ainda tin basta, dus tin, no basta, tin un par, pasobra esaki nos a kuminsá Ah, ku nele for di ok. siman pasá kaba, nos a Ok, kuminsá ok, ke men no anunsi'é. tin hopi ainda, ah. No tin, no tin hopi mas, ke men e kaba sí, nos no por, nos no por pone mas. Dus el a kaba, pero e ta importante ku djabièrnè den famia bo ta na kas, bo ta hunga bo bo bingo pa bo gana bo premio i ta keda na awa bo disidí si bo ta disidí bo gana bo ta bai parada i bo tin un zak hèltje pa bo enjoy bo parada òf bo ta bin investera den Stellaris Casino na e mashinnan i por ta bo por dòbel e òp tambe. Kier men ta kono ku por pasa no. Sí, ta Pero berdad, sí, sí, ta berdad. Ey, sí. no, hopi nice. Asina hopi cu boso tin, hopi Correcto. nice. Y, y tambe locual cu nos ta kier a bisa ta cu nos ta sumamente orguyoso di, di por a para tras di Enfusion, banda Enfusion durante e periodo di carnaval kinan. Nos kier a felicita nan p'e cuatro produccionnan cu nan tabata tin durante e festival cu a tuma lugar. Tremendo produccion cu a, cu nan a trece riba caminda y e ambiente cu Enfusion a sa di pone durante parada, durante parada di mucha y locual cu nos a admira durante parada di luz ta gewoon excepcional. Nos kier a felicita full e team completo di Enfusion, tambe Ofo Escudero pa su trabou, nan mi bisa tur musico ta haci un trabou Hopi nice, hopi nice. increibel, tur, mi ta bisa tur. Pasobra ku e ta un trabou impagabel, pasobra ku bo ta dediká hopi tempu na dje i ora ku nos ta mira e esfuerso kon, por ehèmpel, Enfusion ta hinka tras di esaki, nos di Stellaris Casino ta bisa nos ta hopi orguyoso di tin nan komo nos banda ku nos ta support i nos ta deseá nan hopi forsa durante e last lap aki pa sigui duna i entretené e pueblo di Aruba durante e último parada, e Di último manera ruta ku nos a aki. bisa kaba den e promé rònt, Enfusion durante e paradanan ku ta bini ainda awor aki, Nan e nan tin nan promo girlsnan ku ta partiendo tambe tin e boysnan ku ta partiendo e ticket di partisipá pa bo bai Las Vegas. Korekto, p'esei ora ku bo ta wak e truck di Enfusion kòrda bo nos tin e parada di lus mañan anochi, nan ta bai ta huntu ku Enfusion, ta bai ta dos mucha muhé, bo ta mira nan na banda, pidi nan bo ticket pa bo partisipá. I djasabra, nos tin e parada djasabra i e parada djadumingo kaminda ku nan ta bai ta dunando e último kuponnan i tambe No ta bai kita afó ku Stellaris Casino lo pone premionan èkstra si bo ta riba ruta, ku bo ta bai haya algo instantaneo tambe si bo ta mira e parato ku no nesesariamente ta ekiuponan ei. Ke men ta bai tin sorpresanan for di Stellaris Casino ariba e rutanan durante e último dos paradanan ku ta bai bin tambe. Dus ami ta konsehá tur hende, mi sa ku tin biaha bo bo kier ta na kas, bo ke wak e atraves di Tele Aruba e parada. Pero ta importante pa nos bai support tur e hendenan cu a investeer Inverti hopi pa placa trece pa pa. algo sumamente bunita pa I nos riba comporta bo caminda. mes, bai nechi, Sí. comporta bo mes, tene cuenta cu polisnan lo ta riba caminda atrobe. Correcto. No, jammer cu nos ta mira atrobe detencionnan ta cay sin tin mester Correcto. atrobe caminda ora cu kisas bo bin bay bo ta bisa miho mas scucha. Sí, sí. Haciele di biaha, Sí, no, sí, e ta no. un, e ta un for di mañan. Te ku djadomingo ta bai ta periodo basta pisá, dus mi ta kere lo mas importante ta pa nos bai gosa di lokual ku ta un biaha pa aña nos ta sa di gosa algo asina, algo publico, algo di pueblo, pa nos bay y nos haci esaki sanamente. Zorg pa bo tin bo chauffeur cu bo, pasobra si bo ta bay, si bo ta biba pabou, bo ta bay pariba, e ruta ta largo pa bo core. Kier men tene cuenta cu esey y nos ta bisa atrobe, gosa mas cu bo por di e periodo aki, pasobra acorda bon, djadomingo anochi cu carnaval caba, ta te otro aña. Y ta hopi mas bunita si bo por regla e chauffeur aki tempran, no ora cu bo ta mira, ey bo sa, mi por. Korekto, si. Mi no ke tuma riesgo, anto e ora bo ta bai buska un hende. Si. Pasobra e hende ku bo haña tambe kisas ta bou di influensia. Korekto. Ya hasié tempran. Si. No ta kosta bo nèt nèt Si, nada, kosta bo si, nèt nèt nada. si. Hasié tempran pa bo forma parti di e tremendo oportunidat aki. Bo tin un hende ta hiba bo bèk bo kas, un hende di konfiansa pa bo, hiba bo bèk bo kas, asina ki mañan ora bo lanta, Danki, danki Papa Dios a hiba mi, mi ta na cas y safe. Sí, y. Y nos tin gosa di un Aruba sin tin mester di accidentenan cu nos ta lamenta. Corecto. Y nos mester di nos hendenan gosa di carnaval pasobra djaluna nos tin deal de cash aki den Stellaris Casino, Sí. kier men e Mester pa ta bon nos pa bin e bek. e carnaval ta caba djaluna anochi aki den. No djadomingo pero pa nos e ta caba aki den hunto cu Enfusion cu nos ta cera e campaña pa gradici tur hende. E campaña di e carnaval, e deal ta cash caminda cu ta bay duna premio y mas e ultimo rosea nos ta bisa di Enfusion pa asina e e teamnan tambe por bay sosega, e musiconan por bay sosega un un bon mi ta bisa merecido descanso cu nan pero nos ta bay e ultimo gota nos ta bay saque for di nan djaluna anochi aki den. Si bo kier ainda gosa di e ultimo pida di carnaval bin cerca nos djaluna anochi. Nos ta bai kine Sí, kine e aki den. temponan e ta tin e kimamentu di momo net e djamars prome ku djarason di shinishi. Korekto, Kaminda sí. tur hende ta bai, pero esaki awo no tin mas. Sí. Simplemente despues di parada di playa nan ta sigui stret Sí. i kaba kima momo einan tambe, tur kos a Korekto, kaba. tur Anto kos a hende kaba. nos tin Nos tin, si ainda bo ainda ainda bo bon keda ku e kabi. gana di karnaval, no worry. Stellaris Casino ta bai duna bo e djaluna anochi aki den. Hopi bon. Bo tin e number? Ainda bo no a skibié? Skibié pasobra e ta úniko chèns ku bo tin pa forma parti di esaki. Ta un biaha bo tin ku registrá, bo no por keda registrá bo number na un kandidat di biaha, Jazira a splika esei un rato pasá. Asina ta, ata e number aki un biaha mas, nos ta bolbe duna bo pa asina ki bo registrá bo partisipashon. Úniko bo tin ku hasi, e number ku bo ta bai skucha bo, yen'é, manda un WhatsApp na e number i bo ta skirbi Las Vegas. Bo ta wak rato asina ki di biaha bo ta haña un kontesta kaminda bo ta bai yena bo nòmber i fam i bo email adrès i kla bo ta. I bon ta parti e number ku bo otro hendenan. Korekto. Pues un biaha mas e number ta 597 7257. Just manda un WhatsApp ku e e nòmber òf e e palabra Vegas i kla bo ta, bo ta sigurá djis sin ta warda e resultado dia dos di mart nos ta bai saka e I ganador. e ganador ta bin bèk riba e mesun number ku bo a registrá di WhatsApp? Sí, korekto. Nos lo kontakt. Sí, e lo bai haña un email di nos una bes ku e persona a gana, nos lo kontakt e persona Men ganador direktamente. tin sigur. Sí, ganador tin sigur. Nos no ta, nos, e no mester ta presente, nada. Nos ta bai live, nos ta bai hasi un edishon live, nos ta bai wak si nos por hasi esaki ku nos mainta. Sigur, Nos ta bai sigur, hasi nan anto grandi. Sí, pa tur hende mira kon nos ta saka e ganador i Leuk. nos ta just manda e persona un email i laga e sa ku el a gana. Momento bo gana, bo tin sufisiente tempu for di òktober, no? For di òktober. Òktober te desèmber bo por plania bo biahe pa bo bai Las Vegas. E ta nèt e momento ku ta un tiki friu, hopi dushi. Bo ta VIP for di aeropuerto di Aruba te den bo kamber di hotel y bo kamber di hotel tin un bista riba e strip bunita cu lo bo wak di MGM. Hopi bunita mes e hotel aki. Rond di dje tin otro hotelnan grandi, bo tin Luxor, bo tin Excalibur, bo tin esunnan nobo cu a bin. Ma mira hasta esun manera un bala ey ta tremendo. Hopi bunita mes, ey ta spectacular. No, Las Vegas a evolve increiblemente den e ultimo añanan. Sigur, Dus sigur. cada biaha cu bo bay e ta e ta un show di just yega Las Vegas caba bo tin un show. Asina ta. Fantastico. Jazira, sin mucho mas, masha masha danki un bia mas pa laga nos ta ta den bo cas pasobra bo ta biba makinan cu na bo mesun cas. Masha masha danki pa comparti esaki cu nos y pa nos ta un placer haci esaki hunto cu boso. Laga nos desea bo tur cos bon, un dushi dianan cu ta bay bini, dianan pisa. Koira Kurta Kurpa y nos ta topa den e siguiente programa. Bye bye. Hunto nos ta logra mas. Un team, un mision. Sirbi nos pueblo.